Tɔ̱tɔ̱ cikɛ dee luäŋ kɛ gër. But puɔ̱nydu raar biɛ gɛr. Ji̱ kamɛ example. Ɛ ɣöö di wutdu rialikä. Ɛ ci wutdu dee ca̱a̱t kɛ wec wa̱a̱ni tin te raar. Nɔmɔ cɛ jääk Kuɔth Nhial go̱o̱r. Go̱o̱r ni ŋa? Ɛ? Mi ciɛ luäŋ kɛ lätni, ji̱ ram mi thɔɔl ni ɣöö di wi̱du dee yɛ rialikä ɛ bɛ ca̱a̱t kɛ min go̱o̱r Baibol ɛ. Kä ji̱n di na jiɛ yi̱th. Kam ji̱ example ka̱n wä lɔŋ. Ram ni kɛl a lar amen. Amen. Bɛ kuɛn kɔn Baibol ɛmɛ ɛn go̱o̱ri jɛ bukɛ mɛ banɛ kuɛn kɛ kɔn la liŋ ni kɔn kɛ kɔn gaat Israel. Ŋuɔ la liŋ ni kɔn Israel kɛ kɔn Israel rɛwdɛ. Nani lɔŋ kɛ Israel kɛ ɣöö ta̱a̱ tëëkɛ mi tekɛ ji̱ ciɛ ta̱a̱ tëëkɛ mi tekɛ Israel. You are very different. Kɛ ɣöö Israel, there are the nation with the system. Kä kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Mi liŋ Egypt nɛy ti tuɔk jɛ kɛ ta̱th i̱ ba täth. Ba täth baaŋ thilɛ wä technology kɛ Israel people. Mi ci wä guic ji̱ lueek buny diaal in kɔn la guic ji̱ tin lat kɛ kuanɛ käp kɛ jɛ luakä dee kɔn thi̱n. Cäŋ mɛ lät kɔn luakä dan in tekä Gambɛl ci kɔn bi luäŋ kɛ lätni ce̱tkɛ luakä mɛ. Kä ciɛ thil yio̱o̱ni. Ɣöö kui̱c kɔn ɣöö la kɔn kui̱dan ɛ la̱t bi Kuoth kui̱dɛ kulɛ la̱t. Ŋuɔ̱k diaal canɛ kɛ nuɛn kɛɛl jiök kɔn Kuoth ɛ lätnikɛ. Ci Kuoth kɛ bi la̱t mɛ cäŋ dhuk. Kuoth cɛ rɛwdi cɛ lät thi̱n. Kuoth cɛ lät kä possible thing. Kä Kuoth cɛ lät kä mi gua̱c kɛ car. Mi gua̱c kɛ car Kuɔth ci Kuoth lät thi̱n. Kä min di luäŋ kɛ lätni ci Kuoth ɛ lät. Kuoth lät ɛ ti diaal parɛ wä ti ci Kuoth kɛ lät. Kua lar mi ji̱ dhol duel gɔrä. Duel gɔrä tëëkɛ rule and the regulations. Tɔrɔ cikɛ dam a pal i̱ bä yian ni wi̱dä piny i̱ lɛn a Kuoth a pal i̱ gua̱a̱r ti̱n i̱ jaŋ ŋäc a bäkɛ ti̱n. Ji̱n gua̱n ka̱cä ci Kuoth pal dee liŋ. Kɛ simply ca kɛ lat bi na ben kɛ thaak mɛ ci na bi wä gua̱a̱k kua̱n kɛ nɛmɛnɛ simply länh ni kɛ lɛt. Bi Kuoth kulɛ gaŋ kɛ juath dee käp kɛnɛ rik tin dee tuɔɔk dhɔr ciɛ muɔɔri tin dee ji̱ ben pin lat. Ɛmɛn mɔ dee ji̱ näk ɔ bi Kuoth kulɛ gaŋ kɛ koc cikɛ nɛn. Nuɛr mɛ ruac kɔn ɛ tämɛ ca lazy community. That's the lazy nation. Ci ka nɛy ti nyuan rɛy tëëkä, rɛy tëëkä kɛɛliw, rɛy luaak Kuɔth, rɛy kumɛ kä, even in the community mi la rɛy dhorikiɛn, they are very lazy. Kä lar kɛn ɛ Kuoth i̱ jäli kɛɛl kɛ nɛy. No. Ala luaak Kuɔth. Ɛ duŋ ram mi maar kɛ Kuoth. Ci duŋ ram mi kui̱c Kuoth. Kɛ embassy ɛ duŋ nɛɛni tin ca employ thi̱n. Mi ti kɛ assignment kä embassy ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bi lät thi̱n. Ci lätni citizen ni diaal thi̱n. Lätni nɛy tin ca lar bi tëëdi bi lät thi̱n. Mi kän kɛ title ɛmɔ jäk thil ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bi lät thi̱n yɛn citizen. Luaak Kuɔth bä mi ciek kɛ mun ɛmɛ mi guic ɛmɛ ɛ mun nɛɛni tin maar kɛ ŋa kɛ Kuoth. Ciɛ duŋ nɛɛni ti tëëdi ti ca Kuoth ŋäth. Duel Kuɔth mi wä nɛn yɛ kä Buny, kɛ Bär, kɛ Ja̱a̱ŋ, ji̱ Equatoria, any type of community mi ci wä jek kɛ pal kɛ Kuoth. Cakɛ dee gaŋ kä community Nuäär mi pal Kuoth la ya gaŋ kɛ kɛ nɛɛkɛ. Ala raan a lar kɛ thokdɛ i̱ luaak Kuɔth ɛ duŋ nɛɛni diaal. Let me tell you the truth. Luaak Kuɔth ɛ duŋ nɛɛni diaal, ɛ duŋ nɛɛni la citizens kä God kingdom. Nɛy tin ca Kuäär Kritho nhɔk ala lɛ ŋu la kuäär tëëkädiɛn. They have right. Wä bikɛ te wi̱ni, bikɛ te luaak Kuɔth. Ti kɛt wa ya nyɔk naŋ yio̱w dhiec. Kɛ nɛy dan nɛy kɛl. Kɛ nɛy dan te nɛy kɛl. Luaak Kuɔth ciɛ duŋ ram mi, ciɛ duŋ ram wä nɛy ni kɛ wä ciɛ Maria thi̱n ci wä luaak Kuɔth. Ciɛ ram wä nɛy ni kɛ wä thia̱kɛ tëë däär. Ala tha̱a̱ŋ nath ɛ tɛm dee wa näk luaak Kuɔth. Ŋa lɛr ji̱ mɔ thaak, thaak la ya nak ciɛ mɛ näk thaak ji̱n. Näk ni rɔ. Kɛ ɣöö time jälɛ kɛ jalɛ bi dhil näk ni rɔ. Kɛ ɣöö time is your plan. Ram mi näk time, ram mi thil plan. Luaak Kuɔth ciɛ mi dee lar ɛ time dee wa näk ma canɛ jiɛɛn nyaŋa dee wanɛ luaak Kuɔth banɛ time dan wä näk. Ca Yecu jiök i̱ luek jam. Kɔ cikɛ rual. Cuɛ na jiök i̱ cikɛ nɛy dee rual ɛ lar yɛ bɔ caŋ kɛn päm iti. Dee rual. Nɛnɛ min ci na jek ni kuay ni ti̱ti̱. Most of them kuecɛ kɛ elder luaak Kuɔth ɛ tɛ. Kuɔth ni tha̱a̱ŋ kuayni la pekni wä cɛ bɛr kɛ diit ba yuɔ̱th ni rɛc ba bä nɛn kɛ kɔrɔ bi run cɛ bä nɛ ŋa. Ɛ cɛ bä nɛ kuay. Mëë dan kuay mi ciɛ nhɔk bi ji̱n kuay. Ba ji̱ report kä bo̱o̱th luaak Kuɔth. Ba ji̱ thiec kɛ mɔ nhɔk ku kuay. Ba ŋa̱c bä tha̱a̱ŋkiɛn tëë ni kɛ ti ka̱n lak. Ti ka̱n cak lak ni kɛ. Kɛ lɔl ni jɛ kɛ mɔ ciɛ lɔl lɔ bɛ cɔn rɔ thi̱n mi cɛ rɔ cɔn thi̱n bi duundɛ wa ben i̱ kɛ ɣöö luaak Kuɔth ɛ duŋ nɛɛni diaal. A lar jɛ ji̱ mi ciɛ guic luaak Kuɔth ila thiäŋ ni jɛ woc rɔɔdu thi̱n. Kiɛ thiäŋ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Go̱r Kuɔth ɛ nɛy tin ŋa̱th kɛ jɛ. Bikɛ la nɛ Kuɔth ci ruac Kuɔth ɛ lar i̱ ca nɛy diaal cɔl. But ba kään ni nɛy ti tëëdi ti tɔt. Nuääri jɛ ni jol kɛnɛ bɛli kɛ peace kɛɛl. Kuɛnɛ guakä mɛth yuɔ. Ca wä mëë ca bɛl pith mi ku pɛl wä dony kɛ cukɛ dony kɛɛl kɛ jol. Which is lo̱n ɔ jol mi ci rɔ tɛɛr rɛy bɛɛl mi tëëkɛ jol mi nyuɔth rɔ gɔl a ɣän jol. Tɔ nak cuɔ̱ŋ wä dee pur. Ruacɛ kɛ ɣöö cäŋ luɔk in ba dueer kɔn diaal nɛn kɛ jɛ jam thi̱n. But ɛ kän cäŋ luɔk ni ben mi nyuth rɔɔdu naath ɣän jol. Bi la administration tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ ben jiök ɣöö käm rɔɔdu cuɔ̱ŋ. Kɛ ci ruac Kuɔth a lar mi ka̱n jiäk ran malak la lo̱c nɛɛni diaal thiäŋ kɛ jiäk. Ni nɛy ti la cuŋ raar tin ca nhɔk bikɛ ben palä mi nhɔk kɔn kɛ bikɛ te luaak Kuɔth bɛ ŋɔaŋ banɛ cuɔ̱ŋ kɔn diaal kɛ kɔr run tin bi ben. Kɔ ba ran nyuɔth ɣöö nɛmɛ min go̱o̱rɛ jɛnɛ. Mi jek raan tämɛ wëë kä maktab kun puk. Wëë duel gɔ̱rä go̱r. Dee yɛ jek lath ɛn thok ka luthɛ kä ma dhäkä nyɛ. Kä mi wëë bä luak kɔ gua̱a̱ cä kɛ luth ma yɛl kɛ. I̱ kɛ ɣöö i̱ ɛ duŋ nɛɛni diaal. Ɛn a lueek ji̱ ciɛ duŋ nɛɛni thil luth. Ɛ duŋ ji̱ luthä. Amen, haleluya. Haleluya. Amen. Thäŋ nan an bo̱th duel Kuɔth Krithian puɔt min cä ben wun an ji̱ nyuur jɔk wa nööŋ ɛ tëëd bi nyuur wa. Cuŋ go̱o̱r ni jɛ wa cuŋ ni dee raan wet dee ɛ naŋ kɛ tëëd dee nyuɔ̱thä. Kɛ Kuoth. Ɛ Kuoth ram mi tekɛ guil. Ci Kuoth gua̱n ŋa̱r. Puɔ̱ny pal mi la tekɛ kɔn ci Kuoth miracle dee lat. Bɛ Kuoth ci Kuoth mi yac yac. Lam ni ja nɛɛni bɛ kä jur ni la guic jiɛk kä kɛ te lät Kuoth buɔ̱m buɔ̱m te dee diɛn. Lät ɛ kɛ di̱t la naath ɛ te di̱t buɔth ci naath bɛ nhiam Kuoth. Canɛ bokdan kuɛn kä Joshua cio̱kä 6, bäth in 1, bäth in 12diɛn. Wänä kä bäth 22. Ji̱ ram mi ciɛ jek ɣöö riw mi kuɛn. Wä kä 21. Joshua cio̱kä 6. Riet 1. Tuɔk riet 1. Riet 12. Kul wä 21. Ɛ jɛn cu Joshua rɔ jiɛc kɛ runwaŋ. Kä cu bo̱o̱th palä sanduk matɛ ruac Kuɔth nhial kän. Kä cu bo̱o̱th palä da̱ŋ bärɔw tin rɔm kɛ kuaŋ ka̱ŋni tɔ̱ŋni deet nhiam Kuɔth nhial wä nhiam Kuɔth kɛ ka̱ŋni a thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. A thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cu wuni köör wä nhiamdiɛn. Kä cu ga̱a̱ŋ jɔak sanduk matɛ ruac Kuɔth nhial guɔ̱ɔ̱r. Kä Kuɔth kɛ ka̱a̱ŋ a thil cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛn cäŋ in rɛwdɛ cukɛ rɛɛk göl kä kɛɛl kä cukɛ luny ni̱n göölikiɛn kä cukɛ nɛmɛ lat kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw. Kä kɛ niɛn ni̱n bärɔwdiɛn cukɛ ker ni po̱o̱t, cukɛ rɛɛk göl ni kä luɔc bärɔw. Ni kɛ niɛn ni̱n bärɔwdiɛn cukɛ ker ni po̱o̱t kä cukɛ rɛɛk gul ni kɛ luɔc bärɔw. Kä cukɛ rɛɛk gul, cukɛ ni gul ni kɛ luɔc bärɔw. Kɛ jɛn ta̱a̱diɛn in wä. Nɛmɛ kärɔa ɛ jɛn niɛn in kɛl in cikɛ rɛɛk gul ni kɛ bärɔw thi̱n. Kä luɔc in bärɔwdiɛn gua̱th Kuoth ka̱a̱ŋni a bo̱o̱th palä kɛ jɔw mi di̱i̱t kɛ jɔw mi bäär kä cu Joshua nɛɛkɛ jiöki. Kua ka̱ny nhial kɛ jɔw mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial rɛk ɛmɛ kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial. Kuɛ cuɔ̱ŋ. Diɛw jɛ cɛ yɛ dhal. Thank you, kuan cuɔ̱ŋ. Hallelujah. Amen. Min go̱o̱rä latdä ɛ ɣöö kɛ nɛy da̱ŋ di ti la jal liɛŋ kɛ tëëkɛ puɔ̱ny Jericho mi ci tɛɛth. Mi ci tɛɛth kɛ jɔw mi kap kɛ ni jɛ nhial. Kɛ nɛy da̱ŋ di ti la jal liŋ tɔ. Tɛtɛ kɔl a pi̱i̱ ram kän mɛ liŋ bɛ kulɛ liŋ a walɛ tëë puɔ̱ny mi ci tɛɛth kɛ jɔw. Joshua kɛ kɔr kä mëë ca ka̱m la̱t kɛ liam Moses. Mi nhiam mi ca la̱t tetdɛ dɛ. Ɣöö ca jiök bi wec ɛmɔ kɛɛliw mun ëë cä lar bä ka̱m guurikun biɛ ka̱n kä biɛ ka̱n kɛ ko̱r. Ca Joshua jiök min bi la̱t ɛ ɣöö riet Kuɔth kɛn ti̱i̱ rɛy tëëkädu. Lam ni ka kuɛɛni kä lam ni ka ca̱a̱ri kä ŋäthkɛ. Ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱k. Kä jɛn mi wä kään ci kɛ luɛɛr thokdu kä la ca̱a̱r rɛydiɛn. Ŋäcni jɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n thilɛ garan mi bi cuɔ̱ŋ nhiam. Mi bi ci gɛw rɛy ni̱n tëëkädu diaal. Cu Joshua cu wi̱i̱ diaal cuɛ kɛ däk kɛn diaal. Cu wi̱ny mi cɔal i̱ Jericho cuɛ nyan. Jericho cɛ nyan baaŋ. Number 1. Ca lät kɛ päny. Ca go̱l kɛ päny. Number 2, päny in ca go̱lɛ ala delɛ ɛ 100 meter. Delɛ min kulɛ del kɛ jɛ mi ciɛ ma te puɔ̱ny duëël ɛmɔ jɛn ɛ 100 meter. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn puɔ̱ny puɔ̱nydɛ jɛn ca moc kɛ wäŋ ti jɔc. A ka̱n jɛ ni kuɔc ran a bä lɛt ran ca a bä dhial ti ca kä moc kɛ ɣöö ba i̱ kulɛ bär kɛ kuën bär mi wi̱i̱ ben thiäŋ ɛ dee. Cäŋɛ ca ŋa̱c gaat Israel tekɛ buɔ̱m cua thiäŋni kɛ diaal cua kɛ lek thi̱n ɛ bum. Kä cua ŋuɛ̈tni ko̱r wä jakä jaak bikɛ te thok pa̱nyni. Bikɛ te thok pa̱ny. Kä guiy ram ɛn kuɛn mi ci raan wä biëëk kɛ thia̱k ba bär kɛ kui̱n bär. Ca luäŋ ɛ köt kä ca luäŋ kɛ ɣök. Thilɛ kui̱n bär mi wut jɛ kɛ ɣöö delɛ ɛ 100 meter. Cɛ gaat Israel nyan. La Joshua loc kä Baibol bɛ ruac Kuɔth bä kuɛn. Mëë ca jiök ŋa̱c jiök jɛ mɔ carɛ ram ni a carɛ. Luɔt kɛ nɔ mi tëë mi ci wäny. Ray tëë kädu mi tëë mi go̱o̱r ɣöö bi kuac kɛ min ca gɔ̱r kä riet Kuɔth bi rɔ correct. Amen. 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 Aleluya. Ca jɔl lam ni ka kuɛn ni kä carkɛ. Ɛ ɣöö jɛn bɛ tëkdɛ bɛ jɛ bɛ ni carɛ ce̱tkɛ mi la guic rɔ nɛn. Bɛ rɔɔdɛ bɛ ni guicɛ ɛn ɣöö rɛy lätnikɛ, rɛy kuäärädɛ, rɛy tëëkädɛ. Jɛn ɛŋu mi cɛ wäny. Bi Joshua rɔɔdɛ bɛ jɛ thil mi cɛ wäny jɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuɔth ɛ. Bi Joshua nyɔk ɛ ɣɔn bi päny ɛ dhal. One day. Cu Kuoth Nhial ɛ go̱o̱r bɛ Joshua bɛ luäk. Ni kɛl a lar amen. Amen. Joshua ciɛ ɣɔn ɛ ca kɛ bar. Kä Joshua cɛ wi̱c diaal in thil pa̱ny i̱ cɛ kɛ däk. Cu Kuoth Nhial wä bä Joshua luäk. Ko̱mɛ ci duɔth ɔ ciɛ Joshua bil luäŋ ɔ cɛ ɣä go̱o̱r. Cu Kuoth Nhial a cuɛ kɔn ja̱ŋ ni kuäärɛ. Cuɛ ben ala jɛn is angel. But jɛn tëëkɛ puɔ̱ny mi ce̱tkɛ puɔ̱ny ran. Cɛ rɔɔdɛ kuŋ kɛ kɔk köör, tëëkɛ thɛp, kä tëëkɛ ko̱t. Cuɛ rɔ bä pär kɛ cuɔ̱ŋ. Cu Joshua diɛl guäc cuɛ na jiök ram mi mɛ te cuŋ mi ciɛ randan cɛ cäät kɛ kɔn. Let me go, wa ruac kɛ ja wa thiec ran ŋa̱ni dɔ̱ŋ ram mi bɛ lim ni kɔn. Min ci Joshua ben cɛ jiök ji̱n ci cäät kɛ nɛy. Ɛ ji̱ raan a kɛ ji̱ raan ji̱ tɛth. Cuɛ Joshua jiök päl ti diaal la lat ti tɔ̱. Gua̱th cuŋ thi̱n ɔ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Jiɛth mual wä piny kä woc wa̱a̱ru. Amen, haleluya. Amen. Cu Joshua cuɛ wulɛn, cu Joshua cuɛ mual kɛ yiath piny, kä cuɛ wa̱a̱ri kɛ woc. Ca jiök ɣän cä ben, ca jiök ɣän kuäärɛ, ɣän raan köör Kuɔth Nhial, ba kɛ ɣöö bä ji̱ bɛ luäk ɛ kui̱ Jeriko. Haleluya. Amen. Liŋ ruac in göörä thi̱n. Kän piɛŋ ni jɛn gɔɔ ca jiök ɣä päny Jeriko bɛ tɛth ba. Ca jiök tëëkɛ ti ba la̱t bɛ kulɛ tɛth. Mi kuac lɛ jiök ɛ jɛ Kuoth. Jälɛ kɛ ram tëë guir kɛnɛ ram mi luäŋ min derɛ lat kɛ lätni. Joshua ci Kuoth ɛ jiök ɛ Joshua päny Jeriko bɛ tɛth. Ku kuäärɛ ruac kɛ yɛ. Duŋ rɔ min bia lat jɛ nɛn, number one. Tëë principle ti bia guɔ̱ɔ̱r. Nuäär lo̱k ɛ guir a. Nuäär mi ca moc guir. La ya rɔɔd a jek a ya yiɛn kä thiec. Ala nuäär ma, ala nuäär kual ɛ kui̱c. Ma kɛn yaŋ a cal. Kɔn nuäär ŋäcɛ jɛ yaŋ mi ka̱n yiɛn. Cɛ dämɛ yaŋ. Ala ɣɔk kɛnɛ det la ka ŋuɔ̱n ni det ɛ bɛ kä yɛn kä lo̱k nuäär mi yiɛn jɛ. Nhɔkɛ ni mi lɔr thi̱n. Nɛmɛ ŋi̱th dɔ̱ɔ̱rɔ. Ciɛ ŋi̱th ŋäcä ŋɔaani kɛ ɣöö pɛl ɛ gua̱n guir. Ba dɔ̱ɔ̱r ɛ nyɔk. Yɛn mɛn la thät. Bac ciek, bac ni tetdɛ kiɛ bac ni ŋi̱thɛ. Ŋi̱thɛ jɛ teti mɔ. Jɛn bac. Kä ram mi bac, ram mi thil guir. Kɛ ɣöö tekɛ jɛ lak biey tëë kɛ guir. Kiɛ ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö ci di̱t ɣöö ca cuɔw ni, ca cuɔw yiëëri kiɛ ji̱ kuɔpdɛ yɔ̱ɔ̱k kɛ tha̱a̱ŋ duun. Ɛn guir ɛmɔ mi ci kui̱c bi bi̱i̱ wä tekɛ bath da̱a̱ŋ yɔɔk kɛ kɔn kɛ mëë kuut. Ala rɛy tëëkɛ mi tëëkɛ ram mi thil guir ɛ dɔ̱r. Ram mi lo̱k mi ca guir cɛ pɛl. Kɛ ɣöö jɛ la ŋɔaŋ, kɛ ɣöö dɔ̱r la ŋɔaŋ. Nhɔkɛ ni mi pɛl. Ca kɛ jiök i̱ ji̱n Joshua mi nhiam. Wec bia win kɛ wäär kɛl bi yɛn a ker yɛn diaal, yɛn wun Israel diaal. Bia ker yɛn diaal, bia wec ben win kɛ kɛɛl. Mi jɛ thuɔ̱k yɔk a win kɛ kɛɛl kɛ wäär ɔ bia loc tɔ̱ɔ̱c. Bia cäŋ dɔ̱diɛn in mi wä ba. Bia buut, bia buut, bia buut, bia buut, bia buut. Kɛ thiaŋ yɔɔ bia rɔ jɔk jiec. Kɛ wäär bia wec wä jɔk wi̱i̱n kɛ kɛɛl. Bia rɔ nyɔk loc tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱n jɛ ni ɣä bärɔw. Dee nuäär wä kac mi jiääk lɔ. Ŋu ca wä wi̱i̱n kɛ kɛɛl. Wäär kɛɛl tëë di ma ca wi̱i̱n kɛ jɛ mɔ. Amen. Amen. Kɛ la lar amen. Amen. Ca jiök i̱ jɛn mi nhiam nɔmɔ. Kɛ cäŋ ɛn bärɔwdiɛn. Tëëkɛ ti bia lat. Number one, kä tin bia lat kɛ cäŋ ɛn bärɔwdiɛn mi cia ku wi̱i̱n kä bakɛl. Kɛ wi̱i̱n ɛn bärɔwdiɛn. Cua kɛ rep kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ca wä number one. Ɣöö bia wi̱i̱n kä bärɔw kɛ wäärä kɛl mɔ bä. Cia wi̱i̱n kä bärɔw, cia wi̱i̱n kä bakɛl wän. Kɛ jɛn wäärä kɛl mɔ bia bä wi̱i̱n kä bärɔw. Number one. Number two. Ala bo̱o̱th palä diaal. Bikɛ tekɛ tuɔ̱ŋ. Tuɔ̱ŋ deet kä cikɛ deet diaal. Kärɔ̱. A thil ram mi bä kɛ tuŋ bo̱o̱wä mi nuɔ̱ɔ̱dä ben ɛ tuŋ bo̱o̱wä dee lar ɔ kɛn det ɔ kɛl. Kä mɔ kɛn det ɔ kɛl dee ben wä i̱ ciɛ ŋa̱t i̱di. Kä mɔ dee ram mi dɔ̱diɛn dee bä liŋ ni ɔ ga̱rɛ jɛn dee lɛ kɛl ɛmɔ dit. Kä rɛy ruac ka̱n a lar i̱ di̱ŋ ka̱n a lar i̱ tuɔ̱ŋ dee diaal ca wä ŋa. Ca wä ŋa. Ca wä rɔɔm. Ca wä bikɛ jal kɛ tuɔ̱ŋ rɔɔmni kä nɛy ti bi jal kɛ kɛ cikɛ nɛy diaal kɛ bo̱o̱th palä. Min duŋ a dee rɔ moc tuŋ ni jɔk. Dee rɔ i̱ gua̱a̱r dɔ̱ŋ kɔn bo̱o̱th palä dee rɛ Kuoth a kän i̱ diaal Kuoth. Ca kɛ jiök mi dɔ̱ŋ. Ala thanduk ma dee ruac ni Kuɔth. Bɛ ba jiɛc bi nɛy ni kɔn rɔm thanduk bikɛ thanduk rɔm. Bi nɛy ni la kuoth ka̱a̱ŋ la bo̱o̱th palä bikɛ wä nhiam. Bi nɛy ni la wuni köör bikɛ wä nhiam ji̱ bo̱o̱th palä. Kɛn lar jɛ yɛ bi nɛy ni la thanduk ɛ gaŋ kɛ bikɛ te jɔk. Ku thanduk gaŋ jɛ köör ku ca kɔn pec tetdɛ wut mi cɔal i̱ Ili. Kɛn gaatkɛ. Cakɛ jiök ti̱ti̱ biakɛ lɛl di, biakɛ la̱t. Cakɛ jiök mi ciakɛ ku la̱t yɔ. Ca wä bi kuth kaaŋä. Mi la bo̱th palä mi di̱i̱t bikɛ kaaŋ cu Kuoth mi ca käp cuɔ̱ŋ. Kä kɛ kɔr kä bi ca Kuoth ɛn kaaŋ ji̱n Jacua bi cu yal. Kä bi nɛy diaal la̱rä kɛ jɔw mi bäär ɛn ɣöö yɛn diaal i̱ kuɛ wakɛ jɔw kɛl. Ci Kuoth ɛ jiök ni ɛ kɛ wak duun kɛn jɔw kɛl mɔ kɛ kɔr mi yɛ tɔ diaal tɔ guɔ̱ɔ̱r ɛn lar ji̱ päny Jɛriko bɛ pɛl. Amen. Jacua lät kɛ jääk, jääk ɛ jääk cu jääk rɔ luc. Ci jääk dee luc jɔk. Mi nuɔ̱ɔ̱r dee bɛ jiök ni Jacua nyɔk i̱ ciöt a bikɛ ruac kɛ nɛy bakɔ kɔn bɛ ŋa̱c ji̱ jɛn ɛŋu kɛn nɛy ti thi̱n ɔ kä kɔn ji̱ dol kɛ ji̱ kɛn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɛn cikɛ nööŋ car mi gɔaa ɛ ciɛ la lät ba wä ɛŋu kɛn nɛy kɔn ti thi̱n ɔ. Instead ɣöö ba man rɔ jɔɔt. Cu Jacua nɛy diaal bä la ruac. Cua wä kä wee kɔn ŋɔ̱ɔ̱ŋ kalas kuanɛ wä. Cu na niɛn mëë ci wä wäär. Cua tuɔk cäŋ nhiam nɛy diaal wä wi̱n. Na loc tɔ̱ɔ̱c cäŋ dee rɛwdɛ cua wi̱n cu na loc tɔ̱ɔ̱c diɔ̱ɔ̱kdiɛn ŋuandiɛn dhieecdiɛn bäkɛliɛn. Kɛ cäŋ bärɔwdiɛn. Jacua na jiök tin banɛ la̱t mi nhiam. Ɛ ɣöö banɛ wä wi̱n kä bärɔw ciɛ wi̱n kɛl ram bɛ tɔ̱ɔ̱c. Ca jɛn cäŋ jɔk banɛ wi̱n kä bärɔw. Kä bärɔwdiɛn bi bo̱o̱th palä bikɛ kac nhiam kɛ thanduk kä bi kuoth ka̱a̱ni bikɛ wä nhiam bä kuoth ɛ ka̱a̱nikiɛn. Kän bä yal kɛ jɔw mi di̱i̱t kä bi yɛn diaal wakɛ jɔw kɛl. Cu nɛy diaal ben cua wi̱n mi cɛ thuɔ̱k ni kä bäkɛl kä bärɔwdiɛn wi̱ndɛ. Aleluya. Amen. Thil mi dɔ̱diɛn mi a lat. Wi̱n bärɔwdiɛn cua ka̱a̱ŋ Kuoth, Kuoth ka̱a̱ŋ kärɔa kä yal Jacua. Ɛn gua̱a̱mɔ jɛn jɔw wee wakɛ nɛy diaal kɛɛl. Päny Jɛriko mi tekɛ del mi cop lɛŋu mi cop kuɔr. Cuɛ pɛn kɛ puɔ̱ny jɔw kärɔadɛ. Nɛy ti ŋuan la kɛn a lat i̱, la kɛn a lat i̱ päny Jɛriko jɛ tɛth, päny Jɛriko jɛ tɛth. Tëëkɛ kui̱ny mi ca lat i̱ naath kɛ kui̱ny mi ci Kuoth ɛ lat i̱. Tɔ te nhiam tɔ ti kɛ pa̱nyni. Nuääri tɛ päny mi te nhiamdiɛn kɛn diaal. Kä ram ɔ kärɔaadɛ tëëkɛ päny mi te nhiamdɛ. Ɛn päny te nhiam mi go̱o̱r mɔ bi tɛɛth kɛnɛ päny te kam mi te nhiam nuääri mi go̱o̱r mɔ bi tɛɛth. Ji̱n ɛŋu ci lat thi̱n? Kui̱du min ci lat thi̱n ku Kuoth bi cɔl min ciɛ dhal thi̱n ni jɛ nɛn jaani. Yio̱w dee kɔn ɛ duec kɔn ɛ guamɛ ci thilɛ kɛn ti lɛn a lɛ li̱w kɛ puɔl yɛ ti thilɛ kɛn ka rɛy bɛŋni. Kä canɛ car ni gua̱a̱ i̱ canɛ kɛ yuɔt piny kɛ ɣöö ba ŋi̱i̱c ben thop kɛ ɣöö ŋi̱i̱c ɛmɔ bɛ kɔn luäk. Kui̱c kɔn ma dee Kuoth ɛ la thi̱n ɔ. Duundɛ ci kɔn ɛ go̱r banɛ thuk kä go̱r kɔn ɛ dee lɛt. Ji̱n ti̱i̱ kɛ guir tëëkɛ tämɛ. Ti̱i̱ kɛ guir tëëkɛ ji̱n. Kuoth cɛ kɛɛr kɛ yi Michael. Kuoth cɛ kɛɛr kɛ ci yio̱w ti 1 million. Cikɛ yuɔt piny wi̱i̱ duel. Kuoth min go̱o̱rä kärɔa. Ɣöö mi ciɛ lat kɛ guir, ɣöö mi ci lat kɛ guir ɔ ci Kuoth ka̱m luth. Kä mi ci Kuoth ka̱m luth thi̱n ɔ. Ɛ jɛn min cɔal kɛ duun kä jɛn min bi ŋɛɛl kɛ cäŋ jɔk. Amen. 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 Kɔn tëëkɛ ti dee kɔn kɛ lat ti ci kɔn kɛ lät kä kuɔk kɔn Kuoth i̱ Kuoth i̱ bɛ lät ni kɛ. Ci Kuoth kui̱dɛ bi mec la rɛydan amäni cäŋ kɛl. Kä bok Ezekiel cio̱k 7 verse 21 wä ni kä 24. Ci Kuoth ruac mi bumbum lat ci Ezekiel jiök Ezekiel lär yɛ gat Israel. Ci gua̱a̱k guutdun ben. Ca thany i̱ guut Israel. Cɛ jiök i̱ gua̱a̱k guutdun in bia guut jɛ yɛn ji̱ Israel, yɛn gaat Israel cɛ ben. Kä ɣöö yɛn cɛ jiäk la̱t kä ciakɛ nɛn. Kä cia rɔɔdu luäŋ kɛ luc nhiamdɛ. Go̱o̱r yɛn mal rɛy, yɛn go̱o̱r yɛn mal kä ŋot yɛn rɛy riŋni. Ŋotdɛ yɛn pua̱nykun ci cärkun thia̱a̱ŋ kɛ rik kä te tetkun kɛ rik kä ŋotdɛ cɔl yɛn mal. Cɛ jiök i̱ ci mal bi ben. Cɛ wä ba guɔ̱ɔ̱r i̱ riɛk, i̱ riɛk kä ba ca wee guɔ̱ɔ̱r ɛ ca wee. Nuɛɛrä täämɛ ruac kɔn ɛ rɔm ɛ rɔk ɛ ca wee, ca wee, ca wee li̱wɛ, ca wee ca ŋak woc, ca wee bɛ te nɛnɛ, ca wee ŋueen in pay ben bɛ lɛl in. Nuɛɛr kɛ li̱w näk ɛ rɔk ɛ ca wee. Kuoth mi te nhiali go̱o̱rɛ kui̱du. Kap tet gua̱n thiɛkdu. Jiökni mi tëë päny mi a nhiamdu. Latdɛ lɔ̱ŋ mi tëë päny mi a nhiamdu. Mi tëë päny mi a nhiamdu. Kɛ nhiam. Kuoth Nhial go̱o̱rɛ kui̱du. Ɛn ɣöö biɛ lat kɛ ɣöö bi Kuoth Nhial kui̱dɛ kulɛ lat. La kɔn go̱o̱r ni tok bi kuän kulɛ tɔk. Ɛ? Ciɛŋ la kɔn te ni puɔ̱nydu thi̱n bi kul lɛli. Kulɛ kɔk la bi wa thɛm ni kɛ puɔ̱nydu mi ci puɔ̱nydu wä thil. Ci bi dee thil. Inɔ bä Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Kɔn go̱o̱r min bi lat, bɛ min bɛ lat, bɛ kulɛ lɛli. Bɛ kulɛ. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ji̱n bi Kuoth Nhial a ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n exactly kɛ thuɔ̱k, ci kui̱du lat go̱o̱ri ni luäk, go̱o̱ri ni luäk a puc. Kɛ ɣöö ji̱n mi ken yɛ kɔn ŋa̱c i̱ go̱o̱ri luäk, tha̱a̱ŋ nath täämɛ ruac kɔn a täämɛ. Tëëkɛ dee ya raan lät kä ti di̱t. Kä ci raan a lar cɛ mi a lät kä yɛ la wa gak kɛ cäŋ kɛl kɛ ɣöö ka̱n kɛl mɔ ka̱n a lat. Kɛ ɣöö jɛn ɣöö kɛn ɛ kɔn ŋa̱c i̱ tëëkɛ mi cɛ thɔl mi kuɛl wä go̱o̱r luäk mi luäk ni jɛ thi̱n. Raan mi wi̱i̱ luäk ni jɛ rɛy kä mi ciɛ cui̱t cɛ ya päl ruec. Liɛŋ a gɔaa ram ni kɛl a lar amɛn. Raan mi tëëkɛ mi cɛ ɣɔn cɛ kulɛ wä tëëkɛ mi ci wä bɛc mi thilɛ gua̱a̱ jek ɛ luäk thi̱n kuɛl ɛ röt gua̱a̱th in ci ben ɛ ciɛ luäk cɛ ya päl ruec. Duŋni raan mi yɛ tok i̱ dhi̱i̱r ɣöö thilɛ mi yɛ kɔn ɣɔn la wa gak ɛ ji̱ kɛ cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ mi ŋäcɛ i̱ cɛ kɔn lat mi go̱o̱r luäk. Kuoth bä jɛn in go̱o̱rɛ ram ni kɛl a lar amɛn. Kuoth Nhial ŋäcɛ ni mɛ jiök ɛ mu, jiök ɛ Abraham. Kä tuk cɛ wa ci wä wäl dhil. Kɛ ɣöö gaat Israel wä ba wä yak run 40 ni jɛ naŋ jɔk. Thilɛ mi kɛn lɛ. Lar Kuoth. Ci Abraham jiök ɛ wec ɛmɛ mɛ cä ka̱m ji̱ mɛ, mɛ ci nɛnɛ. Ciɛn ɛ ka̱m ji̱ ba. Kuay ku ɣöö kui̱c kɛn a bä kɛ kɔn wä ja yak kɛ. Gua̱c cakɛ yak ɛ ci ruc, ɛ ci ri̱c ti cuɔp kɛ ŋuan, ɛ ci kɛ cuuc. Ɛn bä kulɛ wä ben. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ wakɛ wä luäk, ɛ cɔɔl ɛ kɛn. Bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛn Kuoth ɛn ɛ thi̱n. Kuoth Nhial mi ŋo̱o̱rɛ. Go̱o̱r ɣöö you can try it your best. Bi kui̱du bi ɛ lat ɛ bi cuuc, ɛ bi leth you, ɛ bi kulɛ duɔth min ci luäŋ. Bi Kuoth Nhial bi cuuc. Ben Kuoth Nhial, ci Kuoth Nhial bi lɛ pa̱r wec. Amen. Ram mi thilɛ mi lätdɛ. Mi nyuuri jɛ. Tha̱a̱ŋkun li̱ŋ na pal kɛ kui̱ cuaadä. Cɔwdä pen a pal. La pen a wä luaak Kuɔth. Kä dhal loc piny. Ɛ ciɛ luäŋ ɛ läŋ i̱ kulɛ bä läŋ ni Kuoth ci Kuoth bi li̱w. Ji̱ ram mi thɔɔl ɣöö dee cɔwdu läŋ. Go̱rɔ ba piny. Amen, haleluya. Family position ni kɛ kɛ ŋuan. Position ni nhiam ɛ duŋ wudä. Nhök. Nhök cäŋ ɛ duŋ wudä. Cu gaat Kuɔth nhɔkä. Cu ciek Kuɔth nhɔkä. You are wrong kɛ Bible. Rɛy ruac Kuɔth mi ji̱n wut mi ci kuɛn ti kɛ dhɔr min go̱o̱r Kuɔth kɛ ji̱ nhɔkɛ kuɛ nhök ɛ duŋ ram mi di̱i̱t ci duŋ ram mi tɔt. Amen. Mi ci ciekdu luäŋ kɛ nhök ci Kuoth dämɛ nhɔk. Kä thilɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä bi Kuoth ben jiök nhɔkä. Ji̱ ram mi ci nɛɛkɛ nhɔk. Ji̱ ram ci puɔ̱nydɛ nhɔk. Kɛ ciek kɛnɛ gaat kɛ puɔ̱ny ŋa? Puɔ̱nydu. Mi thɔɔl i̱ nhökdiɛn thilɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ɣöö dee Kuoth ben nhɔk. Thilɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä palɔ. Ji̱n ciek bä. Wä bi rɔ lɛ dhil luɔc piny nhiam cɔal. Mi ci rɔ luäŋ kɛ luɔc piny nhiam cɔal, ci rɔ dee luäŋ kɛ luɔc piny nhiam Kuɔth. Ji̱n gua̱n kacä. Ku ram mi daap yɛn gaat. Kä moc ji̱ kɛ kuän. Ɛ? Kä cäŋ wa i̱ thiec bä bi wä ɣän ciɛ ŋa. Ken mëë wä ɣän cieŋ Yecu. Ɛ ram ɛmɔ mi ci rɔ luäŋ kɛ mi luth yɛ. Thilɛ yi gua̱a̱th mi dee Kuoth bä lɛl i̱. Dee yɛ bä luth kä jɛ. Rɛy ruac Kuɔth mi ci ruac Kuɔth ɛ lar ɛ gat. Bikɛ diëëthkiɛn bi kɛn kɛ lɛl i̱. Bi kɛn kɛ luth. Thilɛ gat mi ci kac raar te di diëëth ni kɛ. Mi ci diëëth kɛ luth mi dee bo̱o̱th ba Kuoth luth. Kɛ jɛn ɛ jiök mi wath. Jiök mi wath cäŋ. La wa cam ni na. Rɛy ruac Kuɔth. Go̱o̱r ruac Kuɔth ɛ gɔaa wä kɔn pa̱ny kɔn tëëkɛ ti banɛ luäŋ ɛ lätni. Bi Kuoth thi̱n canɛ dee luäŋ ɛ la̱t. Bɛ kɛ kulɛ la̱t. Amen. Cɔwdu ɣöö bi Kuoth ɛ ri̱t ɛ bɛ ben luaak Kuɔth. Kɛnɛ ɣöö bi Kuoth ciekdu ri̱t ɛ bɛ ben luaak Kuɔth. Kɛnɛ ɣöö bi Kuoth puɔ̱nydɛ bɛ ciɛ mɔɔri. Bɛ kɛ jakä ja̱ ba ji̱ tit. Kä tin diaal in go̱o̱ri ji̱n gat ɛmɔ. Go̱o̱r Kuoth ɣöö bɛ kɛ kɔn la̱t kɛ ɣöö ci kui̱du kɔn la̱t. Ji̱n gat mi thil luth ciɛ mɔɔri la ka ki̱ ji̱n. Kä bi Kuoth Nhial bi na ben jiök kä pal kɛ kui̱ ciɛ mari kɛ wä dee kɛn a support dee support di. Ɛn a lar ji̱ gɔaa, 'cause Dan is not a wrong God. Ciɛ Kuoth mi bäth, jɛn ci wi̱cdɛ nɛmɛ ca nyuɔnɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa walɛ Nuääri diaal ɛn pal kɛ Kuoth cikɛ kui̱diɛn ba̱ny piny wa go̱o̱ri kui̱ Kuɔth ɛ kɛn. Cikɛ kac dɛl tɔrɔk. Ŋa liŋ ŋa kac dɛl, kac dɛl tɔrɔk, ciɛ mɛ liŋ dɛl tɔrɔk ŋi̱i̱c mɛ kac. Amen, haleluya. Amen. Ɛ jɛn kac ɛ tëë yɛ mɔ bä. Kɛ ɣöö dɛl maybe ka̱n jɛ kä Nathɛr kiɛ ka̱n jɛ kä Kobo. Ca lath rɛy baburä kä ca ŋiɛl wal kɛ ɣöö ŋa̱cɛ babur cɛ bi yi̱n. Kä ŋa̱cɛ jɛn bɛ ŋu lɛl bɛ wal go̱r. Mɛ ku babur lɛ jalɔ wal din ca lath nhiamdɛ lo̱k. Kuɛl a wa̱a̱ ro̱l ni wal din nɛɛnɛ wi̱i̱ mukä wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛn kuɛl a wa̱a̱ ro̱l bä. Ci gat kɛl thiec ma dɛl tɔ̱rɔ̱ bä ŋuɔ̱l lat mɔ. Ca jiök wä dɛl tɔ̱rɔ̱ mɔ wä dɛ. I̱ lo̱k a wal ɛ ti go̱o̱l wal ɛ ti yɔ wa a dɛl tɔ̱rɔ̱ mɔ dee kac mi jiääk ni. Kɛ thuɔ̱k a puc ka̱n babur jiath piny kɛ kui̱ ŋa kɛ kui̱ dɛɛl ni bɛ laar. Lar jɛ ji̱ bä. Kuoth Nhial kɛnɛ piny mi ken kui̱du lat. Ɣä lar jɛ ji̱ thiaani Kuoth Nhial jɛ kui̱dɛ bɛ lat. Ade yɛ jiök ɛ Kuoth kä mɛ lat nyin kä mɔ. Bikɛ jek ɣöö ji̱n human kɛ ɣöö Kuoth yɛn nɛy diaal puɔth ɛma nɛy ti ca pal bä jek ɛ nyin kɛ. Kɛ cu ruac Kuɔth lar ni. Ɛ? Bi gɔaa lɔcdɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ nɛy diaal nɛy ti jek ɛmɛ nɛy ti. Bikɛ dhil jek. But cu kac kac jek kɛ kɛ ɣöö ci Kuoth pal. Kuoth tin kämɛ nɛɛkɛ tin ca pal kɛ tin kämɛ nɛɛkɛ kɛ kui̱ kɛ tin ca lɛl di tin ca lat. Kɛnɛ tiɛŋ mɛ cɛ kɛ guer. Nɛnɛ. Ji̱ ram mi la thɔl ɣöö di muc bɛ yuɔt piny luaak Kuɔth di bä pal kɛ muc. Ikɛ ka̱n yio̱w ka̱m raar i̱ ci yio̱w yikɛ duɔth kä bɛŋ. Yio̱w dee kɛ duɔth kä bɛŋ ŋi̱i̱c cä Kuɔth. Dee yio̱w thil yio̱w dee ka̱n ti kɔt bi yio̱w wɛl i̱ bi wä thok la muc. Kä Kuoth mocä kɛ yio̱w dee täth duel. Kä thɔɔl i̱ yio̱w wɛl kɛ thok. You are lying. Pa̱ny cɛ ri Kuoth cɛ tɛth pa̱a̱m. Tɛth kɛ guir i̱ ca luɔk. Kɛnɛ lɛ ŋu kɛnɛ kui̱c i̱ ca lak ɛ naath. Walɛ lɛ di kui̱du. Kuoth Nhial cɛ bi niɛɛr ram nɛy kɛl a lar amɛn. Kuoth Nhial thilɛ thaak kɛnɛ mi nin mi bɛ naŋ ɛ kɛnɛ kui̱dɛ lat. Lar ɛ bä kui̱dä lat. Lar ɛ lɔŋ ɛn bä kui̱dä lat. Rɛy dhuaara. Rɛy dhuaara. Rɛy community da. Rɛy luaak Kuɔth. Rɛy tëëkäda. Ɛn bä kui̱dä lat. Haleluya. Te nɛy ti confuse la wä te kɛ nyin Old Testament. Nyin nɔŋ kä New Testament. Kä la Ja̱a̱ŋ cio̱k 2 verse 43. Wä ni kä 47. Ca bi kuɛn. Liɛŋ ni ni jɛ. Ci kɔar Kritho ŋäc yɛn ɛ. Thilɛ miracle i̱ kɛn a to̱ ba. Cäŋ ëë ci nɛy ti ba dhɔr i̱ diɔ̱k rɔɔdiɛn ri̱t, i̱ cikɛ rɔɔdiɛn mat ji̱ kɔaar Kritho. Cu na ril dueer man Jɔ̱ɔ̱n Mak. Cu na ɣööth wi̱i̱ luaak Kuɔth. Ma ci na ɣööth wi̱i̱ duel Kuɔth ɔ, cɛ wä jɔɔc i̱ puɔ̱ny tëëkɛ ti go̱o̱rɛ. Puɔ̱ny go̱o̱rɛ kuän, puɔ̱ny go̱o̱rɛ bi̱i̱, puɔ̱ny go̱o̱rɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä, puɔ̱ny go̱o̱rɛ pi̱w. Ɛn go̱o̱r puɔ̱ny kɛ tɔ̱tɔ̱ garɛ. Kɛn i̱ dan lɛ ji̱ yiëë kä tɔ̱. Kä yiëë kä da̱ŋ di ca ŋuɔk kä kɛn ti lat iti. Ji̱ yiëë kä tin ci yiëë Kuɔth kä ŋuɔk kä mi̱eth, cɛ kɛ ŋuɔk kä pal kä ŋa̱t i̱ kä ma̱th pi̱i̱ni, cɛ kɛ ŋuɔk kä tɔ̱ɔ̱c, cɛ kɛ ŋuɔk kä bieyni. Kani. Amen, aleluya. Mi ka̱n kɔn ŋuɔk ɣä kä ti pay kuɛn ti ci kɛn go̱r Kuɔth go̱r kɛn ji̱. Amen, kɛ la lar amen. Amen. Ti pay kuɛn ti ca go̱r Kuɔth kɛn, go̱r kɛn ŋa? Go̱r kɛn ji̱. Tin go̱r Kuɔth ɛ wä bi waŋ cɔalɛ. Ɛ wä bi duɔ̱ny ja̱. Ɛ wä bi nɛy din cil. Bikɛ rɔ jiɛc. Ɛ wä bi ruac Kuɔth mi lat di ciek ɛmɛ ruac ɛmɛ. Bɛ Kuoth ɛ wä ja̱ cupɛ lɔc nath ɛ ba rɔ ri̱t. Kä dueerkiɛn. Tɔ̱tɔ̱ ca pɛl bi go̱o̱r ɛ kɛn. Kɛ ɣöö kɛ supernatural power. Go̱o̱r kɛn mi cɔal i̱ divine intervention. Then tɔ̱tɔ̱ bikɛ ŋa̱w ɛ go̱r, bikɛ Kuoth ɛ go̱r. Ɛn ɣöö mi kuändɛ thi̱n, bi naath mi̱th, bi naath pua̱a̱r, bi naath ma̱a̱, bi naath rɔ kum, bi naath te duel ɛ tɔ̱ɔ̱c naath thi̱n, bi naath te gua̱a̱ pal, bi naath te kɛ ma̱a̱cni, ca Kuoth go̱r ɛ kɛn. Ɣän liŋ ɣän gɔaa. Amen, aleluya. Ca Kuoth go̱r ɛ kɛn, go̱r kɛn ŋa? Go̱r kɛn ji̱. Kuoth ɛ kulɛ cop lɔcdu. Ji̱ kɔaar Kritho mɛ yiëë ben gua̱a̱th kɛl. Ci wut rial ban na ben ci Kuoth waŋdɛ lɛp. Cɛ jaak jiök kä banɛ cuuc. Nɛy diaal i̱ bikɛ däk piny. Kä ma kɔn ma banɛ däk piny kɛ banɛ thil mi cam kɔn. Kɔn ŋu banɛ lɛl ɔ kɛ ɣöö bi duɔl Kuɔth kulɛ däk gua̱a̱th kɛl kä bi ti ri ben a ey. Ram mi te duel ɛ duel ɛ kɔk. Ram te mun ɛ mun ɛ kɔk. Ram te kɛ bieyni kɛ ɛ kɛ nööŋ. Cua bieyni nööŋ luaak Kuɔth, cua duel kɔk, cua ŋu nööŋ, cua kɛ bä lath rɛy luaak Kuɔth kɛ diaal ci ruac Kuɔth lar, la mi̱th naath kɛ tɛth lɔaac. Kä da̱a̱k kɛ kɛ nɛy diaal ɛ päär. Ca wä cu lɔc nɛɛni diaal tɛth mëë ci Kuoth ɛ nɛn ɛnɔmɔ ca luäŋ ɛ lätni. Liŋ tëë ca la̱t ɛ Kuoth. Ram ni kɛl a lar amɛn. Ci duɔth ni kui̱ ŋa̱n. Ɛ? Ci duɔth ni kui̱ ŋa̱n. Mɛni ben. Ca lidi. Ɛ? Mi cɛ, mi jɛn thilɛ bi̱i̱ cä moc bi̱i̱. Thilɛ kuän ci nɛy kuän ɛ cam kɛɛl. Thilɛ wa̱a̱rɛ cɛ moc kɛ wa̱a̱rɛ. Ci lɔcda gua̱a̱th kɛl, ci lɔcda gua̱a̱th tɛɛth, kun nɛy Kuoth Nhial, kun nɛy liak kɛɛl. Min ci duɔth ni dee Kuoth ɛ lat ɛ lɛ. Nyuuri kuri ci ni Nuääri li̱w kɛ gööli kä kɛn ni mac Kuɔth ɛ bä. Mac, mac, mac. Lueek rɔ walɛ. Kɔn min ci lat in ku mac lɛ cɔal wi̱i̱dɛ kɔn yɛ ŋa̱c. Ram ni kɛl a lar amɛn. Ci kɔn Kritho ŋäc mëë ci kɛn a lat. Ci kɔn Kritho cukɛ ŋulɛn, cukɛ ti̱ckiɛn kɔk, cukɛ duelkiɛn kɔk, ci ruac Kuɔth a lar la kɛn ka dääk rɔɔdiɛn a päär. Mëë ci tëë nac te dee lät kä rɔɔdiɛn kamnikiɛn. Mëë ci ku kɔk wä cikɛ thuɔ̱k. Ci ruac Kuɔth a lar ni ciaŋ la kuäär Kuoth ka rek ni ya lɛli. Kɛnɛ ya lɛli. Kɛnɛ ya kɛn mi cua nyuuth kɛnɛ ti ga̱a̱c kɛ naath ti cua kulɛ lɛli. Cua kulɛ lat. Kɔn dee kɔn lat ti. Nyuuth dee kɔn lat ti tɛ. Duŋ bä ni man ni kɔn ɛn gua̱n ni kɔn dee kɔn tɛ. Dee kɛn kɛ lat. Kɔn ni dee kɔn tekɛ kɛ luth. Kɛn ni dee kɔn la ciek jɔk kɛn gat mi rɛɛt kɛn ɣöö ŋakɛ niɛn ala nɛn. Ala tëë go̱o̱rkɛ, min go̱o̱rkɛ kä raan. La kɛn a luäŋ ɛ lätni. Kuoth min go̱o̱rɛ, min go̱o̱rkɛ kä raan canɛ luäŋ ɛ lätni. Bi dɔ̱ŋ min dee go̱o̱r kä ŋa? Kä Kuoth. Cua wä cua nyuuth kɛn ti ga̱a̱c kɛ naath cua kɛ lɛli. Cua kɛ la̱t kɛ kɔr kä mëë ci ji̱ ŋäthä diaal. Cikɛ te gua̱a̱th kɛɛl. Kä cikɛ nyinkiɛn diaal nyuak kɛɛl. Kä cikɛ tëë dak ci kɛn kɛ la̱t. Ŋäcɛ. Ti däm la kɔn a nɛn kä jur kɛ kɛn thɔmni. Sound system canɛ luäŋ ɛ lätni Nuääri. Sound system canɛ luäŋ ɛ nɔni. Jal luaak Kuɔth te. Mi la kɔn ka nɛn, mi la kɔn ka nɛn kɛn thɔmni tin pal kɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn kɔn ŋäni cop. Ŋuɔ̱t ɛ te ni kɔn kɛ bass kärɔa tuu bäk. Kä ci kɔn kɛ nööŋ, ci kɔn kɛ luäŋ ɛ lätni, kä kɔn go̱o̱r kɔn liak kɔn. Ala raan ɛ guic mi ca wä ba mac kɔn te yio̱k. Kä run ɛ jɛn i̱ Kuoth liak kɛ mac. Ɛn a lar ji̱ Kuoth in te nhial leny buɔ̱mdɛ ti diaal go̱o̱rɛ kui̱du bɛ kui̱dɛ Kuoth lat. Amen. Aleluya. Kä Jɔ̱ɔ̱n ci ɣöl kɛn. Ci na wi̱i̱ ɛ ci Lazarus li̱w. Ɛ Yecu duŋ ti gua̱a̱mɛ ci dämanda dee li̱w. Cɛ na jiök bia luäŋ gat ɛ Kuɔth nɛn. Cu bɛ nɛn wi̱i̱ kɔk. Yecu kɛ ŋäcɛ jɛ päm cɛ pɛn nhial. Läthɛ ŋa thuɔ̱k kɔk? Läthɛ raan thuɔ̱k kɔk. Läthɛ na weni? Thuɔ̱k kɔk. Thuɔ̱k kɔk. Kä nyiee cuɛ rɔɔdɛ kuɔŋ bɛ ka̱m raar wen a jiök wä. Pämdun i̱ yɛ la thuɔ̱k kɔk kɛ ɣöö läthɛ yɛn thi̱n. Luäŋ yɛn kɛ wi̱c bä wä. Ram ni kɛl a lar amɛn. Amen. Ni kɛn island ni ti̱ti̱. La lɔ cuny ni nɛy da̱ŋ rɛw kɛnɛ diɔ̱k kɛ kɛ. Thɔɔl kɔn ɣöö dee kɔn kɛ bar banɛ kɛ la̱th kä min bikɛ duɔth thi̱n. Kä kɔn luaak a ka̱m kɛ nɛy. Kä Kuoth Nhial a liakɛ. Dit ka̱n kɛ kɛt ɛlɔ̱ŋ a walɛ. Kä na te nɛnɛ. Kä tin go̱o̱r kɛ dit la̱t kɛ tet. Cikɛ lät. Ka̱n wi̱c muɔc ruac Kuɔth mëë thaar luaak ɛmɛ. Kä tin go̱o̱r kɛ dit la̱t kɛ ba ruac Kuɔth kulɛ la̱t kɛ kɛ. Lo̱k ɛ lät ni dit. Ji̱n cam jiɛc mi tëëdi. Ɛn a lat ji̱. Kɔn Nuääri wä ala Christian ni Nuääri ca kä bäŋ, ca kä bäŋ, cikɛ nyin nyieth. La ran guic lät nyin nyieth luaak Kuɔth ɛ te nyini. Ba wä jol kɛnɛ bɛl kɛ pi̱th kɛl mi ci rɔɔd jakä jol. Ba yɛ ŋɛr ɛ kän guut wan bä. Amen, haleluya. Ɛn a lar yɛ gua kuɔr Kuɔth. It's not a democracy kingdom. It's not a democrat kingdom. It's a kingship. Kuɔr Kuɔth ɛ kuɔr ŋuɔ̱tni. Ciɛ ca wä ca legalize. Duŋ kuɔr Kuɔth cɛ lät kɛ ca legalize. Lät kɛ right and sin. Mi ci lat ɔ mi ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɔl ni ɛ duer. Kä mi ci lat ɔ mi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ba cu cɔl ni jɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ li nyuur ba kɔn dol ba wä yi nɛ ŋuan mat ca nɛ rɛw leny ba wä ca legalize. Thilɛ yɛ kuɔr Kuɔth cuɛ nööŋ thi̱n. Kingdom Kuɔth mɛ is a kingdom, is a kingdom. Ka̱n jɛ cɔl is a government, is a kingdom. Amen, haleluya. Kingdom mi tɔ̱ŋ wä dee ram kɛl. Kɔn i̱ di pal ti̱ni lo̱n te Kritho la bo̱o̱th pal. Kä te ŋuɔ̱t kuäärä Kuɔth tekɛ nhiam Kuɔth Nhial. Ciɛ bi dee wak ɛ lätdi tɛny ɛ lätdi kɛ ɛ ŋäc ji̱ ɛ kuk kɛ naath kɛ tet ɛ cikɛ rɔ̱diɛn lot kä kuk kɛ naath bikɛ a kɛn i̱ kɛ ɣöö ɣän da̱ŋ luaak Kuɔth. Ci tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö ala bo̱o̱th ti täämɛ ti cikɛ ciek kɛ ceiling. Kɛ ceiling la cäŋ a gaŋ ɛ ɛŋ lɛp a raar ba ben wä kɔcɛ. Kä thöŋ ɛn a raar. Bo̱o̱th ti lɛl kɛ ni ɛ bi luaak Kuɔth bɛ gääm, bi luaak Kuɔth dak. Luaak Kuɔth cɛ dak. Yecu yɛn a jiök cäŋ bit kɛ kɛ nɛy ti diaal ti bikɛ ruacdu liŋ pääm. Bikɛ rɔl. Amen. Ram mi liɛm mi ka̱n bä thilɛ cuɔ̱ŋ rɛy tɔ luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth ɛ duŋ ram mi ka̱n. Mi li̱i̱p ni ɣöö i̱ bä ku Yecu lɔ wä ben ni dɔ̱ŋ bä kulɛ bäŋ kään i̱ ka̱ndä bɛ kulɛ ben. Ciɛ ji̱ ram luaak Kuɔth. Yecu yɛn a jiök diaŋ. Dhɛkayas kɛ bä kulɛ cop lɔcdu kä Luk cä wä lɔ̱ŋ ɛn. Cɛ naath jiök in walɛ nɛɛnɛ jɛ bä nyin kɛ diaal dääk kä nɛy ti can kä mi tɛth ram jɛ mac bä nyin kɛ cɔl kä ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca wä i̱ ka̱n tëëk ɛ ben. Weni. Aa? Ram ni kɛl a lar amɛn. Ci ka̱n tëëk ɛ ben i̱ cäŋ ɛmɛ nɛy. Ɛ walɛ ka̱n wä bi ka̱n tëëk ɛ ben i̱ cäŋ ɛmɛ i̱ thaar. Ca wä ci ka̱n tëëk ɛ ben i̱ cäŋ ɛmɛ ɛn walɛ. Ka̱n tëëk ɛ mi jɛ kɛ cäŋ in ci Yecu nhɔk ɛ la lɛ ŋu. La kuäär tëëk ɛ. Ni cäŋ ci Yecu accept la kuäär tëëkdu, you receive the salvation. Kuäär salvation luɔt ni wä di ɛ jiɛn du li̱th wä du tëëk. Amen. A lar yɛn ka̱n kɛ kɔn ni Yecu Kritho cɛ kän kɔn kɛ accident thurbil. A lar ji̱ gɔaa. I̱ ci bi bä li̱w kɛ thurbil i̱ kɛ ca ji̱ bi näk kɛ mac i̱ kɛ ca ji̱ bi kac ɛ thɔl i̱ kɛ ca ji̱ bi cam ɛŋa, ciɛ jɛ luɔt ɛ li̱w kɛ Kritho. Luɔt li̱eth Kritho ɛ wä bi kän kɛ lia̱a̱ nɔŋ duerɛ. Ram ni kɛl a lar amen. Lia̱a̱ Kritho ɛ wä bi kään kä lia̱a̱ nööŋ kɛ ŋa? Ɛ duer. Kɛ wä ji̱n dee yi dhɔm dee ra duer. Dee yi kual dee ra duer. Dee yi nyaruet kiɛ dee yi lëë lat dee ra duer. Dee lɔcdu di̱t dee ra duer. Ɛ duer mɔ dee ji̱ näk kiɛ cɛ yi dee näk. Ɛ jɛn duer mɔ ba yi bä kään thi̱n ɛ Kritho. Ɛ jɛn lia̱a̱ mɔ. Lia̱a̱ kɛ wä bi li̱w kɛ mɔ bi näk wä bi li̱w. Cä wä mi näk ji̱ ben. Kuɛn ɛ gɔaa Baibol. Ci Yecu Kritho. Amen. Amen, hallelujah. Amen. Mi nyuɔ̱th ɣöö mi tɛ ram kän duel lo̱k kän kän. Simple. Mi kän duel lo̱k kän tëëdi kän kän. A cäŋ bi riey nhial a pɛn kä bi kän ji̱ ŋä rɔ ŋot bi wä li̱w cäŋ rɔ diɛn. Kɛ ɣöö ka̱n ji̱ kän weni kä lia̱a̱ duël. Amen, hallelujah. Amen. Ca wee wuɔcɛ päm, ca päm lɛl di, ca wuɔc. Ɛ naath. Mëë ca päm wuɔc kɛn ɛ naath jɛ cɔal ɛ Lazarus. Kɛ ŋäc yɛ ci kɛn bi luäŋ ɛ lätni. Lazarus ŋa ci cɔl ɔ? Ŋa cɔl jɛ mɔ? Ŋa cɔl jɛ mɔ? Ŋa cɔl jɛ mɔ? Amen, hallelujah. Ca bä raar kɛ kɛn ɛ bä raar. Ci kɔn lar mɛ guam. Ciɛ mani Lazarus mi kɛn ɛ lar ci nɛy päm bi wuɔc. Ci Yecu dee jiɛc. Mi ci kɛ wuɔc pa̱a̱m lo̱k. Ɛ jiök kɛn Yecu wuɔc päm ji̱. Ci Yecu cɛ ŋu dee lɛl. Cɛ Lazarus cɛ dee lɛl i̱ cɛ dee jiɛc kɛ ɣöö dee a Kuoth go̱o̱r ɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö naath mëë wuɔc kɛn ɛ päm ɛ wee ci kɛn ɛ ŋa̱th bä ba Lazarus ba lɛl i̱ ba ka̱m raar. Kuoth mi jiök ɛ ji̱ lät ni nɛmɛ ɛ ɣöö ŋääth yɛ bä Kuoth duɔl lat. Haleluya. Mi lo̱k i̱ min ci Kuoth ɛ lar i̱ bi lat mi lo̱k i̱ lät ni dee ɛ ɣöö ciɛ ŋäth bä Kuoth duɔl lat bä. Yɔ, ɛ ji̱n gua̱n kacä. Conclusion. Ŋa mi ŋäcɛ Elijah cɛ mac cɔl nhial? Ŋa mi ŋäcɛ? Mac ɛ cɔl yɛ baŋ. Cɛ la cɔl, cɔl yɛ, cɔl yɛ rɛy luaak Kuɔth, cɔl yɛ rɛy conference mi lo̱k lät. Kɛ nɛnɛ mi a wä ba conference lat. Mi ca wä tëëkɛ ti göörkä ba gui̱i̱r ɛ kui̱ conference kɛ duɔl kɛ ci bä kɛ duɔl. Kɛ yio̱w ti nyuɔr kɛ piny cikɛ go̱o̱r. Li̱i̱ bi ni ɣöö worship ni ci ciötdä bäni. Ŋi̱eecä, ŋi̱eec kɛ ŋa̱a̱ni. Ɣäni, ɛŋu ci bä ni ŋak? Li̱i̱ bi ni ɣöö bi na bä näk ɛ ŋak nɔmni rɛy conference mi ken i̱ tekɛ guirɛ. Lueek rɔɔdu, ji̱n gua̱n kacä. Teni kä guirɛ mi gɔaa lätkɛ. Ɛ? Ɛ lätni da̱a̱ teti a gɔaa. Amen. Elijah mëë cɔl ɔ mac nyɛ luaŋ. Mëë ca gua̱a̱lɛ kɛ na jiök kapɛ rɔ cuɔ̱ŋ. Go̱o̱k Kuɔth ba lɛl ɛ liɛp. Go̱o̱k Kuɔth dun dɔ̱ŋ yɛ wä niɛn kiɛ dɔ̱ŋ yɛ wä niɛn wä ni mɛl ɛ liɛp. Amen ruac kɛ Kuoth ɛ kɛnɛ cɔl ɔ mac ba. I̱ mac, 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 mac. Cuɛ ŋa̱c i̱ tëëkɛ ti bɛ mac cɔal wi̱i̱diɛn bɛ kɔl. Mi nhiam cuɛ päm da̱ŋ wä rɛw cuɛ kɛ kuany jɛn. Puɔ̱nydɛ cuɛ kɛ kuany jɛn kɛ tetdɛ cuɛ kɛ cuŋ. Cuɛ kɛ lätni yi̱k. Mëë cɛ thuɔ̱k kɛ lätnidɛ cuɛ jɛn nööŋ. Cuɛ kɛ car thi̱n. Mëë cɛ kɛ thuk kɛ car thi̱n. Kɛn diaal cuɛ tha̱a̱ŋ näk. Cuɛ ŋuɔk dhuɔ̱ɔ̱ŋdɛ jɛn. Cuɛ läth kä thi̱n. Lätdɛ tämɛ kɛ cɛ lätdɛ. Nɔmɔ lätdɛ ni kɛ cɛ lätdɛ. Kɛnɛ mac ni cɔl. Kɛnɛ lat Kuɔth ni cɔl. Kɛ ciɛ Kuoth bi thäk bɛ näk ɔ. Kä ciɛ Kuoth bi päm kuany ɔ. Kä ciɛ Kuoth ɛ ni bikɛ car wi̱ni. Wi̱i̱ yi̱kä. Cuɛ kɛ kɔn lat mɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Cuɛ ku ŋa̱c mac ciɛ jɛn bi nööŋ. Ram bi mac nööŋ ŋa? Ɛ duŋ ca wä mac bä ba Kuoth ni jɛ. Cɛ Kuoth dhɛl ɛ pal. Dee wä ni jɛn wi̱c ɛ cäŋ tëë tha̱a̱ŋ ni rɛw. Derɛ wä lɛli. Derɛ wä nööŋ. Kɔ ca lar ba mac cɔl kɛ Kuoth. Cuɛ Kuoth wi̱i̱ jiök cɛ nɛn yi̱k. Gua̱di̱n. Locä. Ka ŋa̱ckɛ. Ni ɣä raan. Kä luc ni lo̱c nɛn ti̱ti̱ cɔl. Ni ɣä kɛɛl cu mac tëëdi. Mi kuɛn bok känɛ wä mac a pɛn. Lätdɛ ni Kuoth mi ŋäc jɛ ca mat kä ca lat ni bi mac bɛ tëëdi bɛ pɛɛl. Cu mac pɛɛl ni ɣä kɛɛl. Ji̱n tin ci lat tin ku mac Kuɔth a cɔl wi̱i̱diɛn janikä. Kuanɛ la bɔ ni ram mi ku yiëë kɛ lɛ tuk ɣöö raan ɣöö tëë puɔ̱ny. Thilɛ mi thil puɔ̱ny mi dee wä pal ba mi dee yiëë ɣöö tuk. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛm ba na jakä Islam ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ loc kä 16th century, 15th century. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba na kɔk. Ba na kɔk inɛ ba na käp ba kɔ kɔk ni wi̱i̱ gäpä. Gɔ̱r i̱ piny ruac lat i̱. Nɛy ti bi kään kɛ nɛy ti te diɔ̱k. Mi te dho̱r te diɔ̱k ti bɛ kään. Lɛy time amä bä. But mɔ i̱ dho̱r mi wä kɛ pa̱r wi̱c. Cäŋ jäkɛ rɔɔdiɛn bum kɛ kiɛ ŋuan kɛ. Bikɛ la Islam nɛn kɔ̱kiɛn. Number one. Dho̱r te go̱o̱r kuäär köör. Dho̱r go̱o̱r ram mi biɛ gaŋ kɛ ko̱r. Go̱o̱rɛ kuäär mi biɛ gaŋ, ɛ, Kɛ ɣöö kuäär in kuäär köörä la kuäär köör, ciɛ kuäär ŋɔɔny ɛ köör. Ɛ kuäär mi pi̱i̱th naath kä pi̱i̱th ɛ kuak. Kɛ ɣöö kuak kɛnɛ naath kɛ kɛn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn gaŋ ɛ wec tɔ. Wec la ca gaŋ ɛ kɛ kuakɛ kɛnɛ ji̱kɛ. Ram ni kɛl a lat amɛn. Mi dan ci kun cɛ ruac ɛ gɔaa. Ŋuɛ̈tni mi ca kɛ pi̱th. Bikɛ la gëër ya nhiali, bikɛ mäc ti di̱t duec, bikɛ ŋu lat kɛ ŋuɛ̈t tɔ̱rɔ ŋuɛ̈tni a pi̱th kɛ tet. Kä ram mi pi̱th kɛ mɔ bikɛ cop in gua̱a̱ mɔ, ɛ kuäär mi ŋäc jɛ bɛ wec gaŋ. Go̱r ɣöö liɛŋ a gua̱a̱r dit, ram ni kɛl a lar amen. Amen, aleluya. Amen. Raan la yɛ piɛth kɛ tet. Raan piɛth kɛ jɛ kɛ tet. Raan tɛkɛ guɔ̱ɔ̱m mi la jiɛn kä piɛth ciɛ muɔɔri, ba jɛ wä piɛth wec. Cɛ yɛn ŋuɛ̈tni diaal i̱ jiɛn guɔ̱ɔ̱m dit, ram mi tekɛ ŋi̱th, ram mi tekɛ ŋäc ŋɔaani. Cɛ jiɛn kä wä biɛ piɛth ciɛ mani. Kɛn ba piɛth wi̱c, kä ba piɛth luaak kɔk. Kɛ kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw, tin ba ji̱ kulɛ naŋ, bi kulɛ wä tekɛ luaŋ, bi luc rɛy do̱r kɛ jɛ ruur, la ram mi tekɛ luɔt. Ala nɛy ti mi ji̱n kui̱ ji̱ dhɔr Israel tɛ. Israel kui̱ kɛ lɔ population yɛn kɛ 9.8 million. Kä nɛy ti ti gak kɛ 83 kiɛ kɛ 800 and something million. Yuɔp kɛ ni kɛ kɛ ŋuɛ̈ni ni kɔn kulɛ nɛn yuɔp kɛ ni kɛ. America mi bi yɛ bä te dec nan yuɔp ni kɛ. Kɛ ɣöö na dhaka yuɔp kɛ raan yuɔp jɛ. Oh, amen, aleluya. Amen. Raan la ja yuɔp kɛ, raan la ja piɛth kɛ. Raan ba pi̱th kä ba kɔk wi̱c ba kɛ lɛli, ba kɛ pi̱th. Nɛy ti wä thil kuäär kɛn ta̱a̱ mi ruac kɛ kɔn ba kɛ kala Israel ba kɛ gaŋ kɔk wi̱c dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ biɛ lar cäŋ wee tuɔɔk kä nɛy kɔ̱kiɛn kɛ wee tuɔɔk kä do̱ran. Biɛ wä ca lar i̱. Ɛn tämɛ kɛn ta̱a̱ mi ruac kɛ kɔn ɛn tämɛ third world ɛmɛ. Ɛ? Third world ɛmɛ. Ɛn do̱r mi bi cuɔ̱ŋ ɛ bum go̱o̱rɛ kuäär köör. Mi bi rɛw ti yuk rɛwdɛ. Go̱o̱rɛ nɛy ti bi te kuän. Nɛy ti ba la luäŋ kɛn. Nɛy ti cam in cam kɛnɛ bi thiec nɛy kɔ̱kiɛn. Bikɛ tekɛ mi cam kɛnɛ ŋäc kɛn gua̱a̱th. Bikɛ la̱t ɛ luäŋ. Kɛ ɣöö ci Bayböl naath jiök i̱ ɛ ji̱n kuany ram mi ci ŋual ka̱n ŋäcɛ. Yɛn nɛy diaal te gua̱a̱m ni rä. Nɛy ti la bieyni wa nɔŋ ɛmɛ yal. Bia kulɛ bäŋ kɔk kɛ deni kɛ yɛn kuanykiɛn. Ram mi ci mɔ kuany ni ram mi ciɛ kɔk kac. Cɛ yio̱w ka̱m gua̱n ɛ cɛ na. Ji̱ ram mi te ŋual la wä ni rɔɔdɛ. Wä thilɛ gua̱n ŋual la mi la bak ciënɛ la jiɛnɛ la jiɛnɛ kɛ kɛc kɛc. Bakä. Amen, aleluya. Bä wä tɔc kɛ lo̱k gumut. Wä tɔc ɛ cɛ ŋa̱c ci ji̱ ŋual rɔɔd i̱ rit tin thiec kɛ ŋual kɛ. Inɔnɔ bä mi tëëkɛ do̱r mi ci kuän bi luäŋ kɛ lätni jɛn bɛ la kuany nɛɛni tin tekɛ kuän. Kɛ kuän, kuän a moc immigration. Kuän ɣöö nhakɛ jɛ kiɛ na ɣöth. Mi thilɛ jɛ jakɛ na ɣöth kiɛ jɛ na jakɛ ɣöth. Kä mi tëë thi̱n jakɛ na jakɛ bi te wanɔ. Mi la ɣöth kɛ kɔn mi dan bi na ɣöth kɛ ruel bi na ɣöth kɛ jiɔk ɛ go̱r kuan. Dɔ̱ŋ ci pi̱w thilɛ ŋuamɛ bi na ɣöth gua̱a̱th ɛ pi̱w. Mi ci pi̱w lɛ wä ŋuan ni ŋulɛ lɛ wä tëë ti bi na luny gua̱a̱th ɛ kuän ta̱ŋ. Bi na wä tɛ gua̱a̱th ɛ gua̱a̱th kuän may. Ɛn kuän mi thil kɛ ji̱ bi dhil ɛ migrant. Cuɛ pär wec ɛ ruac. Ni ta̱a̱ tha̱a̱ŋ nath ni rɛy wec mɛ tämɛ kɛ migrant. Bɛ lɛ cäŋ a ba do̱r. Bɛ lɛ migrate mɔlä. Bɛ lɛ wä cäŋ kä Thamis. Bɛ lɛ ɣöth tha̱a̱ŋ nath kɛ migrant ni rɛy wec mɛ. Kɛ nyanya. Amen, aleluya. Amen. So mi ken wä kuan ŋa̱c bi dhil ɛ kuany ram rɔ̱diɛn. Diɔ̱ɔ̱diɛn. Kɛ nɛy ti thil Kuoth mɛ pal kɛn. Mi thil yɛ Kuoth kɛl bia pal. Kɛ yɛn a lar yɛ a la believe. Ha? Believe. Ɛ jɛn a la tëk a gat. Kä man kɛn gua̱n. Kɛ ɣöö gat la man kɛn gua̱n ɛ guic ɛ puɔ̱t kɛn nɛy diaal, la man ɛ guic ɛ, la man ɛ guic ɛ puɔ̱t ɛ män diaal. Kä la gua̱n ɛ guic ɛ puɔ̱t ɛ ŋa̱ni, puɔ̱t ɛ wuni diaal. Kä thar rac ni diaal ɛ nɛɛn ɛ bä la ka guic ɛ duŋ gua̱n ɛ thi̱n kɛn gua̱n ɛ naŋ ni jɛ thi̱n. Believe ɛmɔ jɛ la tëk ɛ gat ɔ jɛ la gat ɛ jiök ɛ kɛ jɛ mɛ dɛn a ɛ dun ɔ cu diɛɛr lun ɣän puɔ̱ny ɛ lun ɣöö i̱ ruɔ̱n bä ji̱ lɛ kɛn ɛmɛn ɛ bä wa̱a̱. Ɛ believe. Kɛ ɣöö jɛn ŋääth ɛ kuan kɛnɛ man i̱ tekɛ luaŋ mi muɔthɛ. The same thing bä. Mi thilɛ ji̱ mi ku believe. Tin ŋäc ji̱ dhal kɛ ji̱ thilɛ ram mi no̱ŋkɛ. Mi kɛl a lar amen. Amen. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ ti dharaam ti bɛ nöŋ mi lɛlɛ di min ŋääth. Ala Arab kɛɛliw ŋääth ɛ mamɛ. Thilɛ mi lat thi̱n. Mɛ ŋuɔ̱t cieŋ yɛn kɛ mamɛ. Mi tëë mi cikɛ dhal bi wä mamɛ kɛ wä wiɛ, bikɛ wä wiɛ kɛn wä cɔl. Ji̱ India bi wä kɛ Hindus, ŋu bikɛ wä kɛ ŋu, ŋu bikɛ wä kɛ ŋu. Kɔn ka̱ny ni kɔn canɛ kɛ nyɛ yiëël, kɛ nyɛ yiëël, kɛ nyɛ ŋuŋu, kɛ gat mɛrɛ. Go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tekɛ Kuoth kɛl ɣɔw cɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Ram ni kɛl a lar amen. Kuoth mi ca rɔɔdan dol kɔn do̱r Nuäärä, banɛ tekɛ Kuoth kɛl mi nɔŋ kɔn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ti kɔ̱kiɛn tin kua jek kɛ kui̱ mi̱eth, bikɛ ku duɔth ala nyin kui̱ mi̱eth. But min ba duŋ döör thiec kä jɛ, ba kui̱ nhiam nath ala kɛl. Bukɛ nhiam nɔmɔ kua̱r. Diɔ̱k ɛ ti mi tëë do̱r mi wäkɛ pa̱r wec ba kuany do̱rädiɛn. Bi wä cak ala ci run dhieec bi naŋ kɛ ken yɛn ɛn kɛ nyin. Kuɛn kɔn conclusion. Kä Korinth nhiam cio̱k 9 bäth 24 wee 27 kuɛn. Ŋa mi go̱r ɣöö bi Kuoth jal kɛɛl kɛ jɛ? Ram mi go̱r ɣöö bi Kuoth jal kɛɛl kɛ jɛ, lar ɛ ɣänɛ. Wan kɛɛl lar ɛ ɣänɛ. Lar ɛ lɔŋ kam ni te nhial lar ɛ ɣänɛ. Korinth nhiam cio̱k. Cio̱k 9 bäth 24 wee 27. Ci jɛn ɛ ŋäc ɛ ruac ji̱ wurä diaal ko̱ŋ. Kä ram kɛl ɛ ni̱n dee muc. Ji̱n riŋ ni nɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi muc ɛmɔ jek. Wan kä wä. Nɛy diaal la ko̱k ɛ ŋa̱a̱ri. La yuɔp kɛ rɔ kä ŋuani diaal. Wan. Lät kɛnɛ kɛ ɣöö bikɛ muc ɛ mi bi thuk jek. Wan. Kä kɔn ko̱ŋ kɔn. Kä mi ci bi mat thuɔ̱k ku cuɔ̱ŋ. Kä te gua̱n thiek. Jiökni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Rɛy kuäärä Kuɔth. Amäni raar. Rɛy ciëëni. Mäni kumɛ. Mi la̱tkɛ thi̱n. Ɛ kööŋ. Yɛn da̱ŋ dhieec diaal ciak mɛ jal kɛɛl kä bia dhieec jɛ kɛɛl. Mi kɛ yɛn dhieec bi rɛw ben. Mi kɛ yɛn wäl bi kɛl ɛ ben bä. But Kuoth in dääk ŋɔak. Ŋäcɛ na. Amen. Ŋäcɛ na. Kä kɛ nɛy ti te ŋäc Kuoth kɛ tɔ. Kɛ nɛy ti ca rɔɔdiɛn yop. Nɛy ti rial kɛ rɔ kä kuɛɛn ram mi ŋäcɛ te ko̱ŋä. La rɔɔda gueerɛ. Kɛ ɣöö bɛ min ko̱ŋɛ kä bɛ lel. Bɛ jek. Duel gɔ̱rä tämɛ ko̱ŋ. Kɛ ciɛ ko̱ŋ. Okay, ɛŋu tekɛ jɛ kɛ path kɛnɛ fail? Ɛ ko̱ŋ di nɔmɔ mi kui̱c yɛ dääk. Duŋ mi thilɛ kööŋ ca dee moc path kɛnɛ lɛ ŋu? Cɛ dee tekɛ fail kɛnɛ path. Fail kɛnɛ path bäkɛ kɛ lɛ ŋu? Kɛ kööŋ. Ɛ jɛn kual a tɛm jɛ mɔ pek mi ni̱nɛ. Amen, aleluya. Ti diaal mi ni ɣɔɔ kɛn kɛ kööŋ. Ala ti diaal in mun Kuoth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ ɛn mi go̱o̱ri. Ni ni tëë nɛy ti go̱o̱ri. Mi go̱o̱ri cɔw mi gɔaa dee mi ka̱ny ni kuɛn nɛy ti ŋuan thi̱n bä mi go̱o̱ri cɔw ti bä. Mi go̱o̱ri cieŋ mi gɔaa nɛy ti ŋuan thi̱n ti go̱o̱ri mäni tëë ti gɔw. Mi go̱o̱ri kuäär bä nɛy ti ŋuan yɛ kɛ dɔm ni piny ka̱m go̱o̱ri kuäär. Mi go̱o̱ri ɔ bi thuɔ̱k ala lɛ ŋu naath thi̱n bä. Mi go̱o̱ri ɔ bia ta̱c yɛ naath thi̱n bä ti go̱o̱ri ɔ bi tekɛ kuak ti nyin ŋuan. But ram mi ko̱o̱k naath nhiam nɛ mi guic ŋuak diaal ɔ Kuoth. Mi ku Kuoth ɛn go̱o̱rɛ lɛ ŋu? Ɛ ɣöö bi rɔ rialikä kɛ ɣöö bi kööŋ win. Amni kɛl ala ram ɛ. Bi rɔ rialikä kɛ ɣöö bi kööŋ bi lɛli bi win. Kuan ben. Mi ca wä ji̱ wurä diaal ɛ ko̱ŋkɛ. Kä yuɔp kɛ rɔɔdiɛn ɛ ŋuak diaal. Kä nɛy dan la ŋa̱r kurä kä tɔ. Nɛy la ŋa̱r raan kɛ isuɔt ji̱ kurä kä. Ɛ? Ayo. Tëë ti yuɔp yɛ rɔɔdɛ kɛ thilɛ kɛ. Ɛ? Mäth yɛn kɛ tap. Ɛ? Mi tëëkɛ ram mi jɛn ben in gua̱n sport kɛ la tap wa kualɛ. Bi tap rɔɔdɛ wä la̱rɛ kɛ ko̱r ni̱n tɔr yɛn ka̱n ɛ käp bɔ. Ɛ? Bi tap wä mi wi̱i̱ kɛ lɛ ŋu. Ɔ yɛ la̱r mi a guam. Kuoth Nhial cɛ inäk direct. Duundɛ ɣöö Kuoth jakä ji̱ jak bi ŋuɔ̱t inäk. Kɛ ɣöö puɔ̱ny ran, puɔ̱ny ran cärɛ kɛ karab. Puɔ̱nydu ji̱ ran cärɛ kɛ karab. Connection in te thi̱n jɛ ta̱a̱ karab. Mi ciɛ yuɔk bɛ tekɛ disconnection. Mi wä tekɛ disconnection bi liapɛ. Ciɛ Kuoth näk ji̱ mɔ. Näk ji̱ wä ci principle puɔ̱nydu cikɛ lɛli. Cikɛ ŋa̱r ŋa̱r. Tëë mi la kual i̱ tap. Tëë mi bɛ disconnect. Mi la kual i̱ tap. Tëë mi bɛ disconnect. Mi la kual i̱ leer. Tëë mi bɛ disconnect. Kɛ ciɛ thok rɛy mɔ. Bä bɛ yar tɔ̱ kɛn diaal bikɛ lia̱a̱ nööŋ. Mɔ lia̱a̱ wä ben ni run bä wä ci Kuoth ɛ näk, ci Kuoth näk ji̱ mɔ. Ji̱n puɔ̱nydu näk ji̱ principle because you violate the laws. Adam kɛn Iv cakɛ jiök muɔ̱c yɛn jiath cam bia li̱w, ka̱n ni jiök bä yɛn näk. Nyuɔ̱thkɛ ni kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nykɛ mi cä la̱rɛ muɔ̱c yɛn a la̱t bɛ yɛn näk. Nuäär nɛɛni la mi ca mat kɛnɛ mi ca guir la ca yärɛ bɛ wä cɛ dee li̱w thi̱n. Ŋut dee pel liaw. Ŋut dee ji̱ pel liaw. Ci ruac Kuɔth ŋa̱th jiök nɛ kɛ ruac päli cuɔ wäl 8 bä 6 wä 21. Jɛn i̱ tek kɛnɛ liaw jälkɛ kɛ lɛp. Gua̱a̱n wä bi min ci lat biɛ nhɔk. Go̱o̱r ɔ banɛ rɔɔdan yop. Amen, aleluya. Ba rɔɔdan yop. Kɛ ɣöö ko̱ŋ kɔn kɛ mi ci bi thuk. Dee kɔn rɔ yop kä bieyni kɔn. Tɔmɔ la na bä guɛl raar, bi na guɛl, bi na guɛl, bi na guɛl. Mi ci raan wä wi̱i̱ raan nɛn kɛ bieyni tiath thi̱n la ba i̱. Baibol ɛ naath jiök nɛy diaal bi rɔ̱diɛn moc kɛ bieyni, la bieyni luthä ti luɔt kɛ nɛy ti pal kɛ Kuoth. Yɛn yɛ lar mi a gɔaa ala la biey. La biey ciɛ rial. Ala la biey ɛ kuŋ puɔ̱ny. Kuɔm ŋueni puɔ̱ny. Mi kɛ la ram mi. Kuɔm ŋueni lɛ ŋukɛ. Kuɔm ŋueni puɔ̱ny. Jɛ la luɔt biey. Bi wä biey la lɛ lɛ ŋu. Kuɔm ŋueni puɔ̱ny. Ci bil rɔ kuɛ te biɛl mi kuac, kuɛ te biɛl mi tëëdi, kuɛ tëëdi ca kɔc di tëëdi ciɛ jɛn meaning dɛ. Meaning dɛ ɛ kum puɔ̱ny. Mi cɛ jɔɔc i̱ keni puɔ̱ny kum keni bi la. Amen. Keni bi lɛli keni la. Kä puɔ̱ny in diɛn kuɔm kɛ mɔ, puɔ̱ny in kuɔm kɛ kɛ private part, kɛ ɣöö puɔ̱ny tëëkɛ private part. Ti ŋäc ji̱n yɛn ram mi ca yɛ mat ala puɔ̱ny kɛ. Mi cikɛ jakä ja̱ te raar baaŋ ɣän lat ji̱ ji̱n puɔ̱ny duɔ̱c ji̱n dɔ̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö the important thing diaal ala tin buɔ̱m buɔ̱m kɛn diaal ca kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Thilɛ mi la something important mi te raar ɣöö. A cäŋ ni bi thukul ni tin kɔn. Cakɛ moc glass la ka guic in guɔmɛ yɛ tekɛ raar ikɛ te raar. Liŋ yɛn ikɛ cä liŋ. Amen, aleluya. Ala muɔl peny diaal, muɔl peny diaal kɔn la jäl kɛ bapdiɛn ca gua̱a̱th dapädiɛn tɔw. Cäŋ ni ji̱n kui̱c wal a dap kɛ cɔk kɛ tɛ. Kɛn yɛ mɛ nɛn. Nɛni cok ti kɔn kä kɛn yɛ mɛ nɛn dap a wuni. Ley diaal ca muc kɛ jual kä ba gua̱th dapädiɛn ba kun. Te wun mi na jok kä media te wä lɔcdɛ lɔ. Ɛ jɛn ni män ti ŋuan lak a guici mi wä raan duëël ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ rɔ moc kɛ bieyni. Ɛ jɛn ni bɛ duël gäk bɛ kɛ gäk ma wär nyini. Kɛ kɔr ɛ yɔm mi wä bä raar bɛ bä raar la ham ni kɛc. Bɛ bä raar bä kɛn rɔ lɛli kɛn rɔ kum kä kuɛ duel kɔn gaŋ wuni. Ciɛ yɛn cia rɔɔdun ben gɛr ɛ wi̱ca gɛr yɛn rɔɔdun ciɛni kä bɛ raar bɛ raar kɛ bi̱i̱ mi. Kä mi naan wä rɔɔdɛ gɛr guam cɛ lɛli guam yɛ gäk. Ŋu lɛn ɛ gäk ɛmɔ. Kä ɣöö mi go̱o̱r kɔn wä bi Kuoth ni buɔ̱m buɔ̱m ni ga̱y kɛ na lat. Ɛn ɣöö banɛ rɔ̱dan dhil guir kɛ lä bieyni luthä. Nɔmɔ cä Kuoth lɛli, cä Kuoth go̱o̱r. Mɔ kɔn ala bi Kuoth mi ga̱y na bɛ kulɛ jakä tuɔɔk. Amɛ kɛl ala ram mɛ. Yɛn. Yɛn a lo̱k rial yɛn wuɔ̱thkun kä. Kä kɛ yɛn international worship bɔl yani. Cia wuɔ̱thkun rial kä kɛ jäl yɛn wa̱a̱ di thil cu ram ni. Kä Lat Ja̱a̱ŋni a lar ɛn mɛ. Kä Lat Ja̱a̱ŋni cio̱o̱k kä 16. Bäth 1 wä kä 6 wä kuɛni. Mëë ci Puɔl ben cikɛ röm kɛnɛ Timothi. Puɔl yɛ Timothi jiök ɛ bɛ can wä kɛɛl. Timothi tëë rik da̱ŋ rɛw. A gat nyal Jews kä raan Greek. Rik kɛ da̱ŋ rɛw in ti la ji̱ Greek ka̱n kɛ cuɛl. Kä Jews ca kɛ cuɛl ila ciɛ närädɛ. Puɔ̱nydɛ ka̱n ɛ cuɛl kɛ ɣöö ciɛ raan Jews. But Jews ɛ wee rɛydiɛn cikɛ mi̱th ɛ ram ka̱n cuɛl kä cikɛ ruac kɛ ram mi ka̱n cuɛl kä cikɛ tɔɔc kɛ ram mi ka̱n cuɛl kä cikɛ jäl kɛ jɛ kɛɛl. Mëë yikɛ nyuur ɛn Puɔl i̱ Puɔl i̱ jɛ ruac Kuɔth inɛ jɛ bi wä kɛ ɣöö ka̱n cuɛl. Ku thil mi yɛr kɛ Kuoth mi dee tuɔɔk ɛn i̱ ji̱ cuɛl kɛ my friend bi ruac Kuɔth kulɛ lat cuɛ bä cuɛl. Timothi cua cuɛl kɛ ɣöö bɛ ruac Kuɔth kulɛ lɛli. Bɛ kulɛ lat mi jiɔk ɛ yiëë i̱ wuɔ̱thkun ca gek kä muɔɔr ɛ cu ram ni bar bar kɛ ɣöö bia ruac Kuɔth lat ŋu lo̱k yɛn thi̱n. Mi nyan kɛ kɔn ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan jakä example. Mi nyan kɔn ɛ ɣöö banɛ puɔ̱ny in te raar banɛ jakä example kɛ kui̱ ruac Kuɔth. Dee Kuoth lät i̱ ga̱ykɛ naath kulɛ jak kuɛ tuɔɔk rɛy tëëkädan i̱di. Banɛ wi̱el ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cäŋ canɛ cuc. Ɛn ni mi canɛ nhɔk bä banɛ ti luaŋ kɔn kɛ lätni banɛ kɛ lɛli banɛ kɛ lät. Yɛ lar ɛ riet mi jɔk. Ala mi cɔal i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋam go̱r rɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ lät. Cuɔ̱ɔ̱ŋ lät ɛ yɛ thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wä na pal kɛ passing day yɛ Kuoth i̱ jaŋ yɛ ja̱ bä cuŋ lät. Cuɔ̱ɔ̱ŋ ciɛ mi dee pal ɛ passing day. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ Baibol. Baibol mi cɛ ji̱ jiök i̱ cu na kueth. Simply päl i̱ jɛ lɛ ŋu? Ɛn kueth na mi ciɛ päl ba yɛ cɔl i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ min ci Kuoth ɛ lar ciɛ min ci lar. Kɔn ji̱ luaak Kuɔth in pal ni Kuoth in tämɛ kɛn tɛm ɛmɛ. Ku kɔn i̱ Kuoth in canɛ lar i̱ kɛn banɛ cɔl i̱ cuŋ tɔ. Ka Isaiah cio̱kä 66, bäth in 4 ti bäth in 3diɛn. Ci ruac Kuɔth lar ni diaal in lat kɛ ŋɔak kɛ cärkiɛn. Kä ku kɛn kɛ lät kɛn kɛ ciötdä. Ɛ jɛn tin diaal in ca ɣɔ̱k näk bä guic in näk kɛn ŋa. Kä tin ca thääk, tin ca dee näk ɛ kɛn bä kɛ guic in ci ŋɔak jiöni kɛn kɛ tuk. Kä nɛy tin nööŋ kɛ grain, ala tin kɔn la kɔn ka cɔl ŋa̱t, la bɛl. Tin nööŋ a bɛl rɛy luaak Kuɔth. Kä ba bi thop ala muc, ba guic in nööŋ kɛn riɛm puɔ̱n dhɔr. Kä nɛy diaal in nööŋ kɛ ti wal in kuɔr kuɔɔr tin ba ben yi̱i̱r naath ɛ kɛn kä ba kɛ dɔk kɛ ɣöö lät kɛn kɛ cärkiɛn. Ɣän puɔ̱nydɛ bä kɛ guic ɛ pal kɛn kuth ba. Rɛy ruac Kuɔth min cɔal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ min ci Kuoth ɛ lar, ciɛ min ci raan ɛ lar. Ram ni kɛl a lar amɛn. Ram ni kɛl a lar amɛn. Min ba cɔl ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ min ci Kuoth ɛ lar, ciɛ min ci lar. Cu cuɔ̱ɔ̱ŋ wä go̱o̱r kɛ caapku kɛ pɛlku cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ nɛ. Ɛ wä ci ruac Kuɔth lar ɛ nhɔk na. Ci ruac Kuɔth lar ji̱n lun wä lɛn nɛmɛ ni lunh na. Ci ruac Kuɔth lar lɛn nɛmɛ ni thip pil lɛl kɛ di lɛn ni kɛ. Ba i̱ cɔl guɔn cuŋ. Cuɔ̱ŋ thilɛ gua̱n rɔ̱diɛn wa go̱o̱r thi̱n. Tha̱a̱ŋ na rɔ̱diɛn passing day na rɔ̱ jal na rɔ̱ weli i̱ go̱o̱r i̱ cuɔ̱ŋ. Passing day bi thi̱n i̱ go̱o̱r i̱ buɔ̱m. Kä buɔ̱m ya ka̱m ni ɛ gua̱n dueer. Ka̱m ni ram ci rɔ ri̱t bi go̱o̱r rɔ bi lät Kuɔth. Ca kɔn la naan ɛ passing day. La Kuoth Nhial kɛn piny ca kap ni ji̱ nhial mi ji̱n gua̱n dueer. La kɔn päl ni ji̱ kä. Kuoth Nhial mi kɛn ɛ duɔ̱r päl jɛ i̱ ka̱m nhial. It's not a liar. Ciɛ Kuoth kacä. Walɛ. Yuɔm ni rɔ. Nyidi. Amen. Ŋam go̱o̱r ɣöö bi Kuoth Nhial gaat kɛ puɔ̱th. Gaat in daapɛ. Ŋam go̱o̱r ɣöö bi Kuoth kɛ puɔ̱th. Lar ɛ nɛ. Lar jɛ lɔŋ din ɛ nɛ. Lar ɛ nɛ. Simply mi bi Kuoth gaatkun puɔ̱th. Luɔth ɛ cɔwkun. Simply. Mi nyan ni ji̱. Ɛ? Curɛ ni kɛ pal. Thilɛ wut bi kään mi ciek kɛ nhɔk, thilɛ ciek mi bi kään mi cɔwdu luk. Mi wi̱i̱ kään ci wä wi̱c dɔ̱diɛn ciɛ Jerusalem ca lat kui̱ Kritho. Kɛ ciöt Yecu Kritho. Amen. Amen, haleluya. Amen. Mi cia rɔ̱dun ala kɔ kɔn ala kɔ ruac cä na wä jiök ni dan ni karen. Dɔm na na ruac män ni ŋuan ni rɔ̱diɛn jakä nuan kɛ kui̱ luɔm. Ŋak ti kɛ luɔm. Ti nɛnɛ. Cä wä cä cieŋ ja̱a̱n wä jiök kä ma pey. Bia lar na kɛ cieŋ a kä luɔm ni däkä ma pey. Tin däkä yɛ dhori kun kɛ cieŋ a. Ba lar kumɛ, ba kɛ wä käp, ba kɛ yiɛn. Ca wä thilɛ kɛ. Wä la ŋa̱a̱ni ɛ kɛ kɛn kɔn ji̱ ma kuey. Wä ɛ. Ɔ cä wä kä yɛn wuni ma kuey bia lɛl ben wuni tin ji̱ luɔm ni tin ka̱n kɛ ma nap. Kɛ cieŋ a ka rɛydu ca wä thilɛ kɛ. Ala yun ɛ wä jek kɛ luɔm gul kɛ rɔ nyɔt dɛ la wä ɛ kɛn ɛ rɔ tɛn guak kɛl. Cä kulɛ wä na. Amen, haleluya. Mi go̱o̱r wä bi cɔwdu. Nyide. Wun mi ciɛ lɛ ti wee jɛn ila dia ti nɛnɛ ci da mu ci la dia go̱rä män la dia bap. Ɛ curɛ nɛ bia guac bɛ gaak bɛ ti ŋuan yɛr. Wä wut ɛ lunyä. Lat in ji̱ kɛ thok. Ala wut ka Baibol kɛnɛ kɔn jiök i̱ wi̱c wutdä i̱ ɛ Kritho i̱ kä wi̱c ciek i̱ cɔwdɛ. Ala wut mi thil Kuoth. Ɛ? Mi thil ji̱ Kuoth ɛ dee kui̱ci Kuoth. Ɣöö wi̱cdu pee baaŋ. Cɛ ri kɛ duel mi ka̱n wi̱cdɛ lɛli. Ka̱n wi̱cdɛ rɔm. Amen, aleluya. Mi tëëkɛ wut mi jɛ ni ɣän wut. Kä thilɛ jɛ Kuoth ɛ kui̱cä Kuoth Nhial. Wi̱cdɛ ɣöö ŋa baaŋ cɛ rɛ wi̱c duel mi ka̱n rɔm. Wi̱c duel mi ka̱n rɔm ci thul dee beni. Ci nhial dee beni. Yɛn nyit bä. Tämɛ nyit ria̱a̱c liŋ ni ɣöö ɣän. Thilɛ riɛk. Cä rɔɔdɛ luäŋ, wa kɛ mu yal wä nyin wä kɔk bɛ rɔɔdɛ bɛ rɔm. I don't care about any wut, cin wut go̱o̱r. Cäŋ a wa gat wä go̱o̱r kɛ wä bä duundä bɛ rɔm, kɛ wun bä ya ga̱a̱r rɔm kɛn. Ciek mi thilɛ cɔw mi a wi̱i̱dɛ. Cɛ rɛ duel kɔn wi̱cdɛ muk bä. Wi̱cdɛ ɣɔ̱k ɛ pee baaŋ. Cɛ rɛ kɛ wi̱i̱ rac inan ca min ca pur mi a nyac jɛ ka̱m raar tëë baaŋ. Ala ciek kum wi̱cdɛ wut kä wut kum wi̱cdɛ Kuɔth. Ram ni kɛl ala ram amen. Amen. Amen, haleluya. Amen. Naŋ ni raar wal. Wuɔŋ wuɔŋ ni diaal yikɛ gak. Ɛ? Jɛ raan wi̱c mi poor tëë baaŋ. Yɔk ku jɔm mi thi̱n, ku jɔm mi thi̱n, ku jɔm mi thi̱n, kɛ ɣöö kui̱c ɛmɛ yɔ̱ɔ̱ŋ. A cäŋ ni thok mi thilɛ. Ci ruacda gɔaa. Mi ci kulɛ gɔaa ni thok mi thilɛ jɛ, da ci ruacda gɔaa thilɛ good pronunciation. Kä wi̱c mi ɣöö dee car. A Kuoth Nhial puɔth yɛ. Amen, haleluya. Jay rɔɔdan nhial ɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö walɛ. Lɛn ɛmɔ te nhiamdu mɔ bi Kuoth Nhial puɔ̱ny jakä tɛth kɛ ciöt Jesus. Bi jakä tɛth kɛ ciöt Jesus. Amen. Puɔ̱nyni diaal bikɛ tɛth. Wa cikɛ bi tɛth bak. Bikɛ tɛth kɛ canɛ rɔ guir. Kä canɛ Kuoth Nhial kä guth. Ciötdu Baba, i̱ tiam ɛ liaw diaal, i̱ jiɛc ɛ duany i̱ jakɛ miɛm kɛ liŋkɛ, jakɛ ciöt waŋkiɛn kɛ wi̱i̱kiɛn. Ciöt Yecu ɛ ciöt mi di̱i̱t, di̱t ɛ tëë wi̱i̱ ciötni diaal, i̱ jɛn ca ka̱m ɣɔw ni kɛɛliw, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dual kɛn diaal kɛ jɛn ciöt ɛmɔ. Ciötdu ɛ jɛn luääkdä. I̱ mëë cɛ cuuc rɛy ɣɔ̱ɔ̱ŋ wi̱i̱ waak. Cua jɛ cɔl cuɔ̱ŋ riɛk. Ti ca ŋa̱c i̱ diet buɔ̱ɔ̱ŋdu. Thiaŋ ɛ wi̱c buɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɛ̈t ni nhial. Jɛn ci ɛn ka̱r mɛ, ɛn ka̱r mɛ, canɛ kɛt banɛ yɔ pal kɛ riɛk mi tɔt. Ɛn ka̱r mɛ.